ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีตอนเช้านะคะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การสัมมนาว่าด้วยการรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศในยุคดิจิทัลนะครับซึ่งวันนี้เราก็ดำเนินการสัมมนามาถึงวันที่2แล้วครับค่ะ Welcome back to the seminar on media and information literacy MIL in the digital era and today is the second day of the programครับสำหรับเมื่อวานนะครับที่เราได้ฟังกันสัมมนาไปหลายๆช่วงนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศก็ดีนะครับแล้วก็มาในช่วงต่อไปก็จะเป็นในช่วงของการมีเคสตัวอย่างแล้วก็การสร้างโครงการของการรู้เท่าทันสื่อนะครับมาถึงในวันนี้นะครับเซสชั่นที่5แล้วนะครับเป็นการประชุมช่วงของประสบการณ์จากต่างประเทศนะครับหรือ MIL และภาคการศึกษานะครับเพื่อที่จะยกตัวอย่างให้เห็นวิธีการนะครับในการศึกษาเรื่อง MIL หรือ Media Literacy นะครับทั้งในการศึกษาในระบบและนอกระบบครับ Just to give a brief of the program today, we have 2 sessions in the morning and in the afternoon we have the session where we break into different groups. So in the morning we have session number 5 which is about experiences from abroad, MIL and education sector. And the objective is to give examples of approaches to MIL education, the formal and informal in different countries and contexts with the panelists presenting a country ครับสำหรับในเซสชันวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากวิทยากรนะครับทั้ง2ท่านแล้วก็วันนี้ผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านดร.วัชรฤทัยบุญทินันท์นะครับจากสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลครับ Our moderator today Dr. วัชรฤทัยบุญทินันท์ from Institute of Human Rights and Peace Studies Mahidol University ครับและขอต้อนรับอีกครั้งนะครับสำหรับดร. อลิสลีนะครับหัวหน้าภาควิชาวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยเบปติสฮ่องกงครับ Welcome back on stage again Dr. Alice Lee from Department of Journalism Hong Kong Baptist University Hong Kong ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับขอเรียนเชิญคุณเข็มพรวิรุณราพันธ์ผู้จัดการสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนประเทศไทยครับ Please welcome คุณเข็มพรวิรุณราพันธ์ from Child and Youth Media Institute Thailand ครับและวันนี้เรา2คนนะครับก็ต้องขอมอบเวทีการสัมมนานี้ให้กับดร.วัชรฤทัยบุญทินันท์ก่อนเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งครับเรียนเชิญค่ะค่ะก็สวัสดีช่วงเช้านะคะคิดว่าคงต้องขอใช้ภาษาไทยเพราะว่าดูแล้วผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ใช้ภาษาไทยเป็นหลักนะคะทุกท่านมีเครื่องแปลสำหรับผู้เข้าร่วมต่างประเทศใช่ไหมคะค่ะก็เวทีช่วงเช้านี้นะคะจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดการเรียนรู้เพื่อการเท่าทันสื่อและสารสนเทศนะคะในภาคการศึกษาทั้งในแล้วก็นอกระบบนะคะโดยเรามีวิทยากร2ท่านนะคะจาก2ประเทศคือท่านแรกนะคะดร.อลิสลีนะคะขอแนะนำนิดนึงนะคะสั้นๆดร.ลีเป็นหัวหน้าภาควิชาวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยแบปติสต์ฮ่องกงนะคะแล้วก็เคยทำงานกับองค์กรสื่อหลากหลายแห่งก่อนที่จะจบการศึกษาปริญญาเอกนะคะด้านสังคมวิทยาการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียประเทศแคนาดานะคะแล้วก็ประเด็นงานวิจัยที่สนใจก็คือเรื่องของสื่อวารสารออนไลน์การศึกษาเรื่องสื่อการรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศนะคะคนรุ่น Net Generation นะคะแล้วก็เรื่องของสังคมแห่งการเรียนรู้ดร.ลีเนี่ยมีประสบการณ์ในการพัฒนาการศึกษาเรื่องสื่อเนี่ยทั้งในฮ่องกงแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่นะคะโดยปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นรองประธานของสมาคมการศึกษาเรื่องสื่อแห่งฮ่องกงแล้วก็ยังเป็นการที่ปรึกษาด้านวิชาการว่าด้วยการรู้เท่าทันสื่อของสมาคมวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติจีนด้วยนะคะเพราะนั้นก็มีประสบการณ์หลากหลายมากมายนะคะส่วนวิทยากรอีกท่านหนึ่งก็น่าจะหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยรู้จักเป็นอย่างดีนะคะคุณเข็มพรวิรุณราพันธ์นะคะเพราะท่านก็มีความชำนาญแล้วก็ทำงานเรื่องเด็กและเยาวชนมากว่า3 ทศวรรษต้องบอกอย่างนี้นะคะเพราะว่าดูหน้าก็ยังเด็กอยู่เลยนะคะแต่ว่า30 ปีแล้วค่ะคุณเข็มพรทำงานเรื่องเด็กและเยาวชนมาโดยเริ่มแรกเนี่ยทำงานเป็นผู้จัดการของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนะคะหมปด.ทำเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่อยู่ในสภาวะยากลำบากนะคะแล้วก็ช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มาทำงานเรื่องของสื่อกับเด็กและเยาวชนโดยเป็นผู้จัดการสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนนะคะล่าสุดก็เพิ่งผลักดันกฎหมายกองทุนเพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยนะคะแล้วก็สร้างสรรค์หลังจากมาหลายปีมากกว่าจะคลอดนะคะเดี๋ยวก็คงจะได้มีโอกาสได้เรียนประสบการณ์เรื่องนี้
ในช่วงแรกนะคะดิฉันจะขอให้วิทยากรแต่ละท่านเนี่ยช่วยเล่าถึงแนวคิดนะคะที่มาที่ไปเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาสื่อและสารสนเทศในประเทศของท่านเนี่ยนะคะในรอบแรกน่าจะใช้เวลากันคนละ30 นาทีก่อนนะคะเพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วเดี๋ยวเราค่อยแลกเปลี่ยนคำถามว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจจากประสบการณ์แต่ละประเทศบ้างเดี๋ยวขอเชิญดร.ลีเป็นคนเริ่มก่อนนะคะค่ะเชิญค่ะGood morning, everybody. Today, I would like to share with you a network model strategy to promote MIL in schools and community in Hong Kong. In the past 2 decades, media education was well developed in Hong Kong, but in recent years, we gradually moving from the media literacy campaign to media information literacy campaign. And let me explain why. There are 3 reasons. The first one is Hong Kong is a technologically advanced city. Our household broadband penetration rate is 83, and our mobile subscriber penetration rate is 228. And 4.3 million of the city's 7 million citizens have Facebook accounts. So we are just in 1 year, we are marching into the Web 3.0 age, that is a mobile age, and most of the people in Hong Kong will get connected. And so that's why in Hong Kong, our young people, or the general citizens really need media and information literacy training to meet the challenge of digital media. And the second reason is that we are moving into the knowledge society, and Hong Kong is a business city. So timely information is critical, and financial services, trade and logistics, business services, and tourism are the 4 major industry in Hong Kong, and they form the backbone of our local knowledge economy. So information is a currency. So the Hong Kong government view that keeping this currency floating rapidly and freely and safeguarding freedom of speech is very, very important for us. And so cultivating media information literate citizens are regarded as vital for the development of Hong Kong. The Hong Kong young people are next generations. And our new school curriculum is trying very hard to prepare students to be knowledge workers. And in order to cultivate their knowledge creation and management skills, we think MIL is very critical, and it is a necessity for our students. In addition, bringing China with the world is our role, in Hong Kong in the past few years. So, strengthen Hong Kong's information capacity can maintain Hong Kong's significant role in the national development. For this reason, so MIL, we really have a social need for MIL. And before I talk about the promotion of MIL in Hong Kong, I would like to take a look at our media education net first. In Hong Kong, we have the media education movement in the past 2 decades. And actually, it is a bottom-up social movement. The media education initiative coming from different sectors of Hong Kong: schools, universities, villages, organizations, and NGOs, and also media concern groups. And in year 2000, we also set up the Hong Kong Association of Media Education, and I'm one of its members. So in Hong Kong, the media education movement, or we call it media literacy education movement, is not top-down. It's not initiated by the government. And also, it is not
a spoke view model. That means one center and then spread out. But it is a networking model because many grassroots organizations, they are interested in media education. They think it is very important and they work together. So for this network model, it is a multi-source voluntary grassroots movement, and it expands more like a network. And participants are like individual nodes on the net, those small dots. And the big nodes, the big one, serve as the network hubs and giving support to the smaller nodes. So then let's take a look at how we would like to use this network to promote MIL. So our strategy is to use the existing media literacy network to launch the new MIL initiative. We expand the scope of the network to include people from the other fields, the libraries, museums, the information center, the technology companies, and we use the hubs in the net to spread the idea and practice of MIL. So this is our plan. This is our strategy. We have the network, and we have the hubs. We also have the nodes. Here is our network model I would like to introduce to you. It has 5 components. The first one is the impetus to the network, the social forces and agency effort, and the launching of the MIL. So if you really want to launch MIL in a society, you need the driving force, and you need the agency effort. So for the driving force, so let's take a look at the first component, the social forces and agency effort. There are several driving forces, as I mentioned a minute ago. First is media convergence. Because media technology converged with computer technologies in the 1990s. And at that time, in Hong Kong, we are already aware about this convergence. And we put forward a concept called info media literacy at that time. And we wrote academic journals, we wrote academic papers for journals and other publications. These are our publications in the 1990s on info media literacy. It is very similar to the idea of MIL at this moment. So this is our papers. And the second driving force is we are moving into the knowledge society. And we know it is very important to cultivate knowledge workers. And in fact, in Hong Kong, in year 2000, during year 2000 and 2002, there is a youth organization called Breakthrough in Hong Kong. It is a quite famous, quite big youth organization in Hong Kong. And this organization applied for a quality education grant from the Education Bureau to launch the media and information literacy education program. It's called MIL, M-I-L-E, MIL. And we have 2 years program, a lot of activities, and also, I'm sorry, it cannot show. There's a textbook, There should be a primary education textbook, published, at that time. Okay. And also, and I'm sorry, I don't know why the visual cannot be shown. And we also have the wrote a conference paper, about how all these, activities can be, help the Hong Kong students to move into the knowledge society. And we published the papers, in New York, in a communication conference in 2005. So, and then the agency effort, so all the pictures, cannot be showed, I don't know why, but anyway, it doesn't matter, okay? So, for the agency effort, for Hong Kong media education, educators join the UNESCO working teams. For example, we
join the media and education curriculum for teachers, and also the media and information literacy indicators programs, together. So with the driving force as well as the agency effort, the media and information literacy net is able to open. Without the driving force, without the agency effort, it is very difficult to start. And let's take a look at the second component. That is the configuration of the network. That means we need joint organizations. In the network, we need more organizations to participate, in this network. Of course, we have the existing media literacy organizations. These are the universities, youth organizations, NGOs, religious groups, media organizations, and also Hong Kong Association of Media Education. But we want to reach out, to the libraries, public libraries, the Hong Kong Film Archive, museums, information organization, and the education department as well. Now, let's take a look at the hubs of the network. So the hubs are those bigger organizations with resources, or even they are small, but they have experience. So for these hubs, they can share experience, resources, and vision, and expertise, and they can give support to the smaller organizations. And the Hong Kong Association of Media Education is one of its hubs, one of the hubs, the one who support other smaller organizations who are interested in MIL. And our chairman is one of the authors of the UNESCO's document Media and Information Literacy Curriculum, and I am the vice chairman of this organization, and I also one of the members of the MIL Indicators writing team. The other hub is the Institute for Journalism and Society at Hong Kong Baptist University. And there's, we developed a gender education course on media education. And also, we have information of MIL on our website. And we promote MIL by writing articles for the community. And we organize international conference, and we do MIL research. I'm sorry, and all the pictures cannot be shown. But anyway, so these are the articles we write for the community, from the citizens, general citizens in Hong Kong, okay, for community sharing, so that they know what is MIL. No, we have to inform the public about what is MIL. Okay, anyway, doesn't matter. And we also organize international conference, in Hong Kong, just 2 weeks ago in Hong Kong. We organized a media literacy conference, and in that conference, we invite, the UNESCO Beijing officer to come to Hong Kong. And in China, a group of scholars translate the UNESCO MIL document I mentioned yesterday is about the Global Media Information Literacy Assessment Framework. We translate it into Chinese. And so at that conference, we officially launched the Chinese version of this document, to inform all the conference participants about, So not only in Hong Kong, but in China, in Greater China, we really prepare, to promote media information literacy. And I also, go to Israel to join another UNESCO program on discussing about how MIL can contribute to human well-being in the digital age. And so we also do research on MIL
and that is very important. We are not only promote at the grassroots level, but we have to do research so that we have theoretical and conceptual support, to the practitioner. And so those are very important efforts. And so the third hub is a primary school in Hong Kong, because for this primary school, it is basically very good at IT, and it has an innovative curriculum integrating media literacy training with information technology education, and really regarded as an MIL curriculum in Hong Kong. And this school did it very well, and it also have partnership, with other primary school in Hong Kong as well. So, and this is the hub, we want to work on, and this hub include these hubs I just mentioned about the Hong Kong Association of Media Education, the Institute for Journalism and Society at Hong Kong, BU, and also we hope to include the Hong Kong Academy Academic Library Link, the Coming News Museum in Hong Kong, and the primary school I mentioned, and also Committee on Homeschool Cooperation at the Education Bureau. Okay, so all these, we hope, can become hubs and promote media information literacy in Hong Kong. And the fourth one is the fourth component is the communication of the network. The strength of a network model is its link among the nodes. And so the nodes connect, support, exchange, and cooperate with one another. And the hubs of the net play a very significant leadership role. So we need to communicate, cooperate with each other, in this network. And sometimes, the MIL advocate have several identities so that it can, move from organization to organization. For example, myself, I regard myself as an MIL advocate in Hong Kong, and I am a member of the Hong Kong Association on Media Education, but at the same time, I'm also, is a member on the Committee of Homeschool Cooperation. So that's why I lobby the government, lobby the Education Bureau, to organize an MIL seminar for parents. So we invite, the UNESCO people, to come to Hong Kong. We also invite the central government representative, to come to the seminar, and also one of the curators from the Space Museum, come to the seminar, and also, other media educators, we came together and we have a seminar for parents and students. And also, I'm a member of the special meeting of review of the teacher competence framework. So I think, if you really want to promote MIL, it is very important to communicate with the government at the national level, at the policy level. So, and I just keep on informing the government and the Education Bureau officers that MIL is really, really important. And we should, include it, in our school curriculum. Or at least, I hope, they can include MIL into the teachers' competence framework, so that we can, move forward. And of course, we offer school talks and talks for parents from time to time. Okay, the last one, the last expansion of the network. So, Hong Kong, for the promotion of MIL in Hong Kong, we start from media education. We are media literacy people. So, but we hope, from media literacy, we move, to the library institutions and the IT arena. And in the past, we worked more with schools. But later on, we hope not only school, we also hope to move into family, to have family MIL education. And we are not limited to the MIL promotion in Hong Kong. We also move into mainland China. And so in the past 2 years, we organized some seminars in China to have MIL, education.
And we also, as I mentioned before, we translate the UNESCO document into Chinese. And also, we do not only focus on critical thinking. For MIL, it is very important for knowledge society, and we also focus on knowledge building as well. So then, I would like to talk about the challenge and the future development. As you know, in the coming years, learning happens anytime, anywhere. And MIL is an indispensable life skill. And I do hope, MIL can be included into the school's curriculum. But it is not easy, as we, discussed it yesterday. But although it is not easy, but I think it is worth doing. And in Hong Kong, we are trying to work on that. And I know in other countries, they are working on this as well. The other one is we hope if we move from media literacy to media information literacy, we have to include the information people. Okay, so we need more input from the information literacy discipline. So we have to motivate more information literacy experts and ICT experts to join the network, so that we can have a more comprehensive, promotion campaign. So, and that is what I would like to share with you. And as conclusion, I think for promoting MIL, it is very important to build the Hong Kong experience. Told me that it is very important to build a network. With the network, you have to include more organization into your network, and how to link them up to let them cooperate with each other. Because for some organizations, they have more resources, but they have no expertise of MIL. But for the other organization, they have the expertise, but they do not have the resources. So if they can cooperate with each other, and you have 2 or 3 big hubs, and that can serve as a leader to play the leadership role and to coordinate all those activities, that would be nice. And the MIL network, can expand and work for the citizens, in that society. So that is my sharing. I will stop here. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Lee, for that very interesting presentation. ต้องพูดภาษาไทยเดี๋ยวลืมฟังเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะพูดภาษาอังกฤษตามสรุปนิดนึงนะคะจริงๆมันน่าสนใจมากที่ดร.ลีนำเสนอว่าที่มาที่ไปของงานด้านการจัดการเรียนรู้เรื่องการเท่าทันสื่อ MIL เนี่ยในฮ่องกงเนี่ยนะคะว่ามันมาจากการที่ฮ่องกงอย่างเราก็น่าจะทราบกันอยู่ว่ามันการใช้สื่อเนี่ยมันน่าจะอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็เรื่องที่มันมากับภาคธุรกิจเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเป็นเรื่องหัวใจสำคัญมากสำหรับฮ่องกงตั้งนานแล้วถ้ามีการพัฒนามาตั้งแต่ 1980 นี่ก็30 ปี 30 กว่าปีแล้วนะคะถ้ามองเห็นระยะเวลาการทำงานเรื่องนี้ในฮ่องกงมาเนี่ยน่าสนใจในที่ดร.ลีนำเสนอเกี่ยวกับรูปแบบของเครือข่ายการทำงานด้านสื่อว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยนะคะแล้วคิดว่าประเด็นหลักอันหนึ่งที่อาจจะเป็นบทเรียนจากฮ่องกงก็คือว่างานการทำเรื่องสื่อเนี่ยมันไม่ได้ความต้องการหรือแรงผลักด้านนี้มันไม่ได้มาจากข้างบนเนาะมันมาจากข้างล่างใช่ไหมคะแล้วพอสร้างเป็นเครือข่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้รวมศูนย์แต่มันเป็นการทำงานแบบเครือข่ายที่มันกระจายเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นคำถามว่าในเมืองไทยเนี่ยนะคะแนวคิดเรื่องการรู้เท่าทันสื่อการศึกษาด้านนี้นะมันมาได้ยังไงเนาะใครเป็นคนผลักดันอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าภาพที่ดร.ลีให้เกี่ยวกับการพัฒนาเครือข่ายเนี่ยก็น่าจะมีประเด็นสำคัญที่เราเรียนรู้ได้เนี่ยนะคะก็คือว่าองค์กรที่จะเข้ามาอยู่ในเครือข่ายเนี่ยคือใครบ้างสำคัญเหมือนกันนะคะว่าพอผลักดันเครือข่ายซึ่งไม่ได้มาจากข้างบนแล้วก็ไม่ได้มีใครนำเป็นแกนหลักซะทีเดียวเนี่ยแต่ว่าสร้างแบบแนวระนาบเนี่ยนะคะใ
ใครที่จะต้องเข้ามาอยู่ในนี้ก็มีทั้งเท่าที่ฟังก็คือมีทั้งภาคส่วนที่เป็นมหาวิทยาลัยเองนะคะภาคการศึกษาในระดับประถมมัธยมหรือว่าห้องสมุดนะคะก็มีหลากหลายภาคส่วนองค์กรที่ทำงานเรื่องข้อมูลข่าวสารนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นแล้วก็แต่อย่างน้อยก็ต้องมีหับที่เป็นจุดหลักที่จะสื่อสารแล้วก็ทำงานเพราะว่าเข้าใจว่าพอเป็นเครือข่ายแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือเราจะสื่อสารระหว่างเครือข่ายยังไงสมาชิกเครือข่ายนะคะแล้วก็ที่ดร.ลีทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของการขยายเครือข่ายนี้ด้วยว่ามีแล้วเนี่ยเหมือนกับมีคนให้ความสำคัญเนี่ยแต่ว่าจะขยายเครือข่ายยังไงซึ่งประเด็นที่ดร.ลีพูดไว้ก็คือว่ามันสำคัญมากที่เราจะต้องผลักเรื่องนี้เข้าไปสู่ในระดับนโยบายนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานกับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีหลักสูตรหรือเรื่องสื่อเรื่องอะไรออกมาเนี่ยนั้นฮ่องกงก็ดำเนินงานอย่างเป็นระบบนะคะเท่าที่ฟังอย่างยาวนานพอสมควรแต่เดี๋ยวอาจจะมีประเด็นที่อยากจะชวนแลกเปลี่ยนนะคะเรื่องการขยายเครือข่ายเนี่ยไปในครอบครัวแล้วก็ที่พูดถึงจีนแผ่นดินใหญ่นะคะเพราะว่าก็เข้าใจว่าบริบทของจีนกับฮ่องกงก็ยังต่างกันอยู่นะในเรื่องสื่อแต่เดี๋ยวจะขอให้คุณเข็มพรลองเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องไทยนิดนึงอาจจะลองมองดูด้วยว่าในประสบการณ์นี่มันมีความคล้ายคลึงหรือว่าต่างจากของฮ่องกงยังไงด้วยนะคะบริบทของไทยก็อาจจะต่างนิดนึงเชิญค่ะขอบคุณค่ะก็ขอยืนบ้างนะคะ ก็ขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ยังไม่มีนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าคงสามารถช่วยแปลได้แล้วก็อาจจะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษในภายหลังนะคะนี่ของประเทศไทยเนี่ยเมื่อวานนะคะทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะก็มีหลายท่านที่ได้พูดในบริบทของประเทศไทยไปแล้วนะคะในส่วนดิฉันเองทำงานกับ NGO นะคะก็อยากจะนำเสนอมุมมองจากภาคสังคมว่าเรามีการขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วก็มีการประสานงานไปสู่ภาครัฐแล้วก็ภาคนโยบายยังไงบ้างนะคะจากประสบการณ์ที่ทำงานเรื่องเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะอย่างต่อเนื่องเนี่ยเพราะนั้นโจทย์ที่เราทำงานเรื่องของ MIL เนี่ยเรามาจากโจทย์ที่ว่าเรากำลังจะแก้ปัญหาเด็กหรือพัฒนาเด็กของเรายังไงบ้างนะคะเด็กไทยเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็น1 ใน 3ของประชากรของประเทศไทยแต่ว่าเด็กเนี่ยกำลังพบกับวิกฤตนะคะในหลายๆด้านทั้งปัญหาสุขภาพกายปัญหาสุขภาพจิตนะคะเรื่องของความรุนแรงเรื่องของการที่ไม่เท่าทันสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวอันนี้คือโจทย์ของคนที่ทำงานทางด้านเด็กและเยาวชนว่าแล้วกระบวนการของเรื่องสื่อและ MIL เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องนี้ยังไงบ้างอันนี้คือเป้าหมายของการก่อเกิดแล้วก็กระบวนการการทำงานในเรื่องนี้ของเรานะคะซึ่งสถานการณ์นี้เราก็จะเห็นว่าเด็กใช้เวลาอยู่กับสื่อเนี่ยนะคะ 7-8 ชั่วโมงนะคะอยู่หน้าจอซึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็นโทรทัศน์อาจจะ3 ชั่วโมงแต่ปัจจุบันนี้มีมือถือมีคอมพิวเตอร์นะคะ 7-8 ชั่วโมงเด็กใช้ชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมต่างๆค่านิยมต่างๆเปลี่ยนไปความสัมพันธ์ในครอบครัวก็น้อยลงนะคะเด็กมีเพื่อนมากมายในโซเชียลมีเดียแต่เด็กเหงานะคะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวกับคนในชุมชนเด็กไม่เข้าใจรากเหง้าของตัวเองประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่อยู่กับชุมชนต่างๆเนี่ยน้อยลงทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะในอดีตนะคะเราพบภาพของความอบอุ่นของชุมชนที่เข้มแข็งของครอบครัวที่อยู่กันหลายๆเจเนเรชันเนี่ยเป็นภาพของความอบอุ่นแต่ว่าภาพต่อในปัจจุบันนี้เราจะเห็นเด็กเหงาในขณะที่มีเพื่อนมากมายในโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆมากมายเนื่องจากกลไกในการกำกับดูแลสื่อที่จะให้มีเนื้อหาที่เหมาะสมหรือกระบวนการเรียนรู้ในโรงเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ตอบสนองที่จะให้เด็กได้เท่าทันเพราะนั้นเด็กก็ได้รับอิทธิพลของสื่ออย่างมากนะคะทั้งเรื่องของการบริโภคพฤติกรรมในเรื่องของเพศความรุนแรงหรือเรื่องของค่านิยมฟุ้งเฟ้อการพนันออนไลน์ต่างๆนะคะก็เข้ามานำไปสู่ปัญหาสังคมต่างๆอันนี้ก็เป็นโจทย์ว่าแล้วเราจะนำเรื่องของกระบวนการ MIL แล้วก็เรื่องของสื่อสร้างสรรค์เนี่ยเข้ามาตอบโจทย์แก้ปัญหาในสถานการณ์ที่วิกฤตที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนรวมถึงครอบครัวนี้ได้อย่างไรนะคะซึ่งถ้าเรามองดูเรื่องของระบบการศึกษาหลายคนอาจจะมองแค่การศึกษาในโรงเรียนหรือในห้องเรียนแต่จริงๆแล้วสังคมไทยเรากำลังพูดถึงการปฏิรูปการเรียนรู้
นะคะคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตซึ่งเราจะต้องสร้างชุมชนแล้วก็สังคมแห่งการเรียนรู้เกิดขึ้นแล้วเป้าหมายของเราที่เราอยากจะเห็นก็คือการสร้างพลเมืองที่กระตือรือร้นที่แข็งขันนะคะในระบอบประชาธิปไตยที่จะเป็นคนขับเคลื่อนเมืองขับเคลื่อนประเทศของเราให้สามารถพัฒนาไปข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราภาคสังคมมองเรื่องของการศึกษาเราไม่ได้มองแค่ในโรงเรียนแต่เรามองทั้งระบบของการเรียนรู้นะคะที่แวดล้อมตัวเด็กอยู่ในทุกมิตินะคะว่าเราจะสามารถสร้างการเรียนรู้ตรงนี้ยังไงแล้วเป้าหมายก็คือการที่ให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบสังคมของเขาเองในฐานะพลเมืองที่แข็งขันแล้วก็มีส่วนร่วมสังคมตั้งแต่ในวัยของเขาเลยนะคะไม่ต้องรอเลือกตั้งได้เท่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้อะค่ะก็เป็นโจทย์นะคะที่นำมาสู่การทำงานแล้วก็เรากำลังเข้าสู่กระแสที่เราพูดถึงทักษะในศตวรรษที่21ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อที่ทำให้ประเทศไทยกำลังมองว่าการปฏิรูปการเรียนรู้ของเราเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในขณะเดียวกันอยู่ในบริบทในมิติที่เป็นเรื่องของสังคมของวัฒนธรรมเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะนี่เป็นโจทย์ที่เวลาเราคิดเรื่องของ MIL นั้นนะคะก็จะต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ในสังคมทีนี้ลองมาดูประวัติศาสตร์ของสังคมไทยนะคะว่าเรื่องของ MIL เนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็ความตระหนักในเรื่องนี้นะคะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเราดูประวัติศาสตร์เนี่ยเราพูดเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีการพูดมาแล้วเนี่ยอาจจะต้องถือได้ว่าตั้งแต่ในช่วง 2523 ถึง 33 เนี่ยนะคะเรามีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะแต่เป็นในระดับจุลภาคนะคะซึ่งดิฉันทำงานกับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กเนี่ยได้มีการเริ่มที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้กับเด็กๆนะคะแต่ยังอยู่ในระดับชุมชนอยู่ในระดับโรงเรียนนะคะแต่ในปี 35 เนี่ยต้องถือว่าเป็นปีแรกที่รัฐบาลนะคะสมัยนั้นนะคะนายกก็คือคุณอนันต์ปัญญารชุนเนี่ยได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาศึกษาว่าคงจะต้องมีบางอย่างแล้วล่ะที่ผิดพลาดที่ทำให้เด็กของเรามีปัญหามากมายและเรื่องการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือเรื่องสื่อซึ่งน่าจะเป็นห้องเรียนของสังคมนะคะอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องที่ใหญ่มากเนี่ยทำหน้าที่ได้เหมาะสมไหมก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาศึกษาบทบาทของสื่อต่อการพัฒนาเด็กและในครั้งนั้นเนี่ยมีการพูดถึงการจัดกระบวนการเรียนรู้เท่าทันสื่อไว้ในเอกสารที่เป็นข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลนะคะแต่ก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะไม่ได้มีการนำไปสู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการจัดสัมมนานะคะเรื่องทิศทางนี้นะคะว่าจะเข้าไปอยู่ในโรงเรียนที่สอนครูได้ยังไงมีการเข้าไปพูดคุยกับคณะครุศาสตร์นะคะอยากให้เรื่องนี้เข้าไปติดตั้งเพื่อให้ครูเนี่ยได้มีความเข้าใจตระหนักแล้วก็มีทักษะที่จะไปสอนเด็กนะคะก็เป็นแค่การสัมมนายังไม่มีการขยายผลนะคะแล้วก็ยังอยู่ในระดับของกิจกรรมต่างๆนะคะที่กลุ่มต่างๆก็มีการทดลองพยายามทำงานทางด้านนี้นะคะทีนี้ยูเนสโกเองก็เข้ามานะคะมีการไปทำงานกับอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็ทำงานนำร่องในโรงเรียนบางแห่งแต่ก็ยังไม่ได้มีการขยายผลนะคะแต่ดิฉันคิดว่าจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะอยู่ในราวๆปี 2544 ซึ่งมีการก่อเกิดพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นจุดที่ทำให้มีการผลักดันขับเคลื่อนเรื่อง MIL นี้ยังไงนะคะแต่ปีที่แอคทีฟที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงของ 47 เนี่ยนะคะที่เกิดการสนับสนุนให้เกิดโครงการที่เป็นโครงการนำร่องในเรื่องของการเท่าทันสื่อในโรงเรียนมัธยมหลายแห่งนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะงานของดิฉันเองจากที่เคยทำงานกับเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ต่างๆดิฉันได้ขยับขึ้นมาทำเรื่องของแผนงานสื่อสร้างสุขภาวะเยาวชนโดยมองถึงเรื่องของการใช้กระบวนการของสื่อเนี่ยที่จะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาเด็กและเยาวชนนะคะก็ทำให้เกิดการจัดตั้งสำนักงานตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีการสนับสนุนโครงการต่างๆรวมถึงการขับเคลื่อนให้เกิดนโยบายและกฎหมายต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าในรายละเอียดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งก็คงจะมองถึงความคาดหวังมาที่เราเกิดองค์กรอิสระที่ก็คือกสทช.นะคะมีกฎหมาย2 ฉบับที่เกิดขึ้นมาในการ
เรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปสื่อนะคะเพราะนั้นก็เกิดองค์กรกสทช.รวมถึงเกิดทีวีสาธารณะอีกในช่วงเดียวช่วงใกล้ๆกันนะคะก็เป็นจุดที่ทำให้เริ่มเห็นว่าเรื่องของสื่อนั้นนะคะเป็นเรื่องที่จะต้องนำมาขับเคลื่อนให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะนะคะในก่อนหน้านั้นเราแทบจะเห็นว่าเรื่องสื่อเนี่ยสื่อจะอยู่ในมือของเอกชนแล้วก็อยู่ในมือของรัฐประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ได้ให้ความตระหนักหรือสนใจว่าสื่อจะมีบทบาทต่อชีวิตของเขายังไงเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ของการขับเคลื่อนเรื่องสื่อของไทยเนี่ยต้องถือว่ายังน้อยมากนะคะอายุยังน้อยนะคะการขับเคลื่อนต่างๆของการปฏิรูปสื่อนั้นจุดหลักๆของการขับเคลื่อนที่ทำให้มีกลไกหลักๆที่น่าจะมีบทบาทในเรื่องของ MIL เนี่ยที่ฉันมองไปที่3จุดก็คือ2544นะคะเกิดพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะคะแล้วก็ปี 51-53 ที่มีพระราชบัญญัติของกสทช.เกิดองค์กรกสทช.แล้วก็มีแผนแม่บทนะคะฉบับที่1ปี 55-59 ที่มีการระบุเรื่องของการที่จะต้องสร้างประชาชนให้รู้เท่าทันสื่อด้วยนะคะแล้วก็ในปี 58 คือปีนี้นะคะพระราชบัญญัติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์บังคับใช้นะคะแล้วก็เดือนนี้ล่ะค่ะเป็นเดือนแรกที่กำลังได้คณะกรรมการครบชุดก็เป็นที่คาดหวังว่าในช่วงต่อไปเนี่ยจะมีบทบาทยังไงบ้างในเรื่องนี้นะคะซึ่งดิฉันอยากจะขอเล่าในรายละเอียดยกตัวอย่างของการขับเคลื่อนของกระบวนการภาคสังคมว่าเราทำเรื่องนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นในพื้นที่นำร่องหรือว่าเป็นระดับจุลภาคเนี่ยนะคะแต่เรามีบทบาทยังไงในการขับเคลื่อนภาคนโยบายนะคะโดยในช่วงปี 2546-58 นะคะนี่เป็นประสบการณ์นะคะของเครือข่ายสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนนะคะคือยุทธศาสตร์ที่เรามองก็คือว่าในการที่เราจะแก้ปัญหาเด็กนะคะที่ฉันได้เล่าตั้งแต่ต้นว่าปัญหาเด็กของเราเผชิญวิกฤตยังไงนั้นเนี่ยเราคงวิ่งแล้วก็ไปไล่ตามที่ปลายเหตุเพียงอย่างเดียวไม่ได้ผลแล้วนะคะเราจะทำงานยุทธศาสตร์ในเชิงรุกยังไงที่จะพัฒนาเด็กของเราซึ่งเราก็มองไปที่การสร้างเด็กให้เป็นพลเมืองที่ตื่นรู้หมายถึงการเท่าทันการที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าทันและมีบทบาทความรับผิดชอบที่เป็นพลเมืองที่แข่งขันมีส่วนร่วมนะคะอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์แรกที่เราจะสร้างทักษะของเด็กนะคะความรับรู้จิตสำนึกของเด็กได้อย่างไรกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะสร้างและพัฒนาปัจจัยที่แวดล้อมตัวเด็กได้อย่างไรนั่นก็คือการพัฒนาระบบสื่อแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเด็กไปพร้อมๆกันไม่ได้มองที่การไปพัฒนาที่ทักษะของเด็กอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่นำมาสู่การพัฒนาตัวกระบวนการการทำงานระบบสื่อที่เรามองเราไม่ได้มองเรื่องของสื่อกระแสหลักหรือสื่อที่ครอบครองโดยองค์กรสถาบันหลักไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและธุรกิจเท่านั้นเรามองระบบสื่อคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเด็กนะคะมันเป็นปัจจัยแวดล้อมที่จะสามารถส่งผลต่อสุขภาวะที่ดีของเด็กได้นะคะก็มาดูว่ามันมีองค์ประกอบทั้งของผู้ใช้สื่อซึ่งอาจจะเป็นตัวเด็กเองเป็นตัวพ่อแม่เป็นตัวชุมชนนะคะผู้เนื้อหาของสื่อช่องทางหรือรวมถึงกิจกรรมแล้วก็พื้นที่ space นะคะพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยเราถือว่าเป็นปัจจัยแวดล้อมและมีอิทธิพลในระบบสื่อด้วยเพราะฉะนั้นการมองระบบสื่อของภาคสังคมนั้นเราไม่ได้มองเฉพาะสื่อกระแสหลักคำว่าสุขภาวะนะคะเดิมทีเดียวประเทศไทยเราจะใช้คำว่าสุขภาพมองแค่เรื่องกายและก็จิตใจแต่คำว่าสุขภาวะที่เกิดมาพร้อมกับพระราชบัญญัติของสสส.นั้นเนี่ยมันรวมหมายถึงสังคมนะคะซึ่งหมายถึงสังคมที่มีความหลากหลายสังคมที่เข้มแข็งสังคมที่มีความยุติธรรมสังคมที่มีสันติภาพตรงนี้คือสุขภาวะนะคะถ้าเราสังคมของเราไม่ได้มีสภาวะแบบนี้เนี่ยคนก็ไม่มีความสุขคนก็ไม่มีร่างกายที่แข็งแรงไม่มีจิตใจที่ดีซึ่งคำว่าปัญญาเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นแค่ความรู้หรือ knowledge แต่มันรวมหมายถึงอิสรภาพของคนที่จะเข้าถึงแก่นแท้หรือความจริงที่เราจะดำรงชีวิตอยู่แล้วก็เข้าใจบริบทรอบๆตัวของเรานะคะ
ไม่รวมถึงทางด้านร่างกายซึ่งทุกคนคงเข้าใจง่ายแล้วก็จิตใจนะคะอันนี้คือสภาวะที่มองแบบองค์รวมว่าสื่อจะเข้ามามีบทบาทในการสร้างสภาวะตรงนี้ได้ยังไงแล้วระบบสื่อที่เราจะออกแบบให้มาตอบโจทย์สภาวะของเด็กและเยาวชนและครอบครัวของเขาและชุมชนควรจะเป็นยังไงนะคะสื่อที่เรามองจึงไม่ได้หมายถึงสื่อกระแสหลักแต่เราสามารถที่จะสร้างระบบสื่อนั้นขึ้นมาจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวให้เป็นระบบการสื่อสารเพื่อนำไปสู่การสร้างสุขภาวะแล้วก็เป้าหมายที่เราอยากจะไปถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือได้อย่างไรถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะสร้างเด็กของเราไปเป็นพลเมืองอยากจะสร้างสังคมของเราเป็นสังคมที่มีความยุติธรรมเป็นสังคมที่มีสันติภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้สื่อและสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสื่อสารนะคะนั้นก็เราจะเห็นความหลากหลายเพราะฉะนั้นโครงการเด็กและเยาวชนที่เราสนับสนุนนั้นเนี่ยสื่อในความหมายของเขาก็อยู่ในบริบทที่เป็นวัฒนธรรมนะคะเป็นวิถีชีวิตเป็นสิ่งที่เขาอยู่ในชุมชนนะคะแวดล้อมตัวเขาเพราะนั้นก็มีความหลากหลายมากเลยนะคะกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มที่มีความหลากหลายก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สื่อหรือกิจกรรมของตัวเองขึ้นมาได้นะคะมีการใช้พื้นที่ของทุกคนเนี่ยเป็นพื้นที่การสื่อสารนะคะใช้งานศิลปะใช้การเล่นใช้พื้นที่ต่างๆที่จะทำให้ครอบครัวเข้ามามีบทบาทขออนุญาตมายืนตรงนี้นะคะเพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่อยู่ในบริบทที่สามารถที่จะนำมาเป็นกระบวนการเรียนรู้แล้วก็เครื่องมือสื่อสารไปพร้อมๆกันนะคะขอไปเร็วๆนะคะซึ่งการทำงานตรงนี้ของเรานะคะในพื้นที่นำร่องตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ย40 กว่าจังหวัดนะคะเรามองว่าระบบสื่อของชุมชนในการสร้างระบบสื่อนั้นเนี่ยจะต้องมองเป็นมิติรวมอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่ว่ามองไปทั้งเรื่องของสื่อใหม่นะคะที่เราจะอยู่กับมันยังไงนะคะเราจะอยู่กับสื่อใหม่ยังไงเราจะอยู่กับพื้นที่ซึ่งเป็นสเปซที่เรานำมาใช้เป็นกระบวนการเครื่องมือในการสื่อสารนะคะเพื่อให้เกิดคุณค่าของตัวเด็กเองเป็นพื้นที่ของความสัมพันธ์ของคนในชุมชนของพ่อแม่นะคะเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดปัญญาภายในและภายนอกเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดการรวมกลุ่มเกิดจิตสำนึกในการสร้างพลเมืองแล้วก็การอยู่ร่วมกันแล้วก็ผลักดันให้เกิดประชาธิปไตยในชุมชนของเขาเองนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกว่านี่แหละคือความสุขเป็นพื้นที่ที่ชุมชนได้มีส่วนในการออกแบบเองนะคะอันนี้ก็คือแนวคิดของการสร้างระบบสื่อชุมชนที่มองทั้งสื่อกระแสหลักด้วยนะคะไม่ได้ปฏิเสธว่าเราจะใช้สื่อกระแสหลักสื่อใหม่เนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์รากเหง้าวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาที่มีอยู่เนี่ยให้ไปด้วยกันได้ยังไงนะครับให้สิ่งเหล่านี้เป็นเนื้อหาของกระบวนการสื่อสารด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเทคนิคสอนการเทคนิคการใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นแต่เด็กควรจะอยู่กับรากเหง้าฐานของเขาที่เขาเห็นตัวตนของเขาเห็นคุณค่าแล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาในมิติของยุคสมัยด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เรามีการขับเคลื่อนโดยใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า 3D คือสื่อดีพื้นที่ดีและภูมิดีภูมิดีหมายถึงการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองก็คือการเท่าทันสื่อเท่าทันตนเองแล้วก็เท่าทันสังคมนะคะกระบวนการการทำงานของเราก็คือจะมีการพัฒนาตัวแกนนำนะคะในชุมชนนะคะแล้วก็มีการสร้างขยายเครือข่ายต้นแบบแล้วก็มีการผลักดันนโยบายด้วยนะคะซึ่งกระบวนการการทำงานเนี่ยนะคะ MIL เราก็จะไปควบคู่กับมิติเรื่องของการเท่าทันตนเองเท่าทันสังคมแล้วก็นำไปสู่เป้าหมายของการสร้างเด็กเพื่อให้เป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่แข่งขันแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบคือเราทำให้ส่วนหนึ่งของ MIL เนี่ยอยู่ในมิติของการขับเคลื่อนพัฒนาเด็กแล้วก็ขับเคลื่อนชุมชนด้วยนะคะซึ่งตอนนี้มีการขยายงานจากเดิม38จังหวัดนะคะก็ไปสู่40แล้วก็ในปีนี้รู้สึกจะ50จังหวัดโดยเครือข่ายเนี่ยเป็นตัวที่ขยายแนวคิดของเขาไปพื้นที่รอบๆนะคะแล้วก็มีโรงเรียนหรือว่าชุมชนต่างๆที่ได้มาเห็นเนี่ยก็นำไป
ทำต่อนะคะโดยสิ่งที่เราสนับสนุนเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในโรงเรียนหรือชุมชนที่เราเรียกว่าต้นแบบแล้วก็มีการขยายผลด้วยตัวเองนะคะซึ่งในชุมชนนั้นเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่เขาใช้การสื่อสารด้วยตัวของเขาเองไม่ว่าจะผ่านเครื่องมือศิลปะเครื่องมือของดนตรีนะคะเครื่องมือของวัฒนธรรมชุมชนแล้วก็พื้นที่กิจกรรมต่างๆที่ดึงให้ชุมชนเนี่ยเกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันแต่สิ่งที่ทางสถาบันแล้วก็นักวิชาการต่างๆเข้าไปช่วยก็คือทำให้เขาเนี่ยมองเป้าที่ชัดเจนว่าพลังเหล่านี้เนี่ยจะเปลี่ยนเมืองไปในทิศทางไหนนะคะในเมืองแบบไหนที่เขาต้องการที่จะให้เกิดขึ้นร่วมกันอยู่ร่วมกันนะคะนี่ก็เป็นโจทย์นั้นพื้นที่ที่เราทำงานเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งชุมชนของเด็กเยาวชนในภาวะยากลำบากนะคะเด็กที่เป็นแรงงานต่างชาตินะคะมีอันนี้ก็ตัวอย่างกิจกรรมนะคะในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเด็กก็จะได้รับการพัฒนาเรื่องทักษะเรื่องของการเท่าทันสื่อการใช้สื่อด้วยนะคะมีโครงการเยาวชนผลิตสื่อเท่าทันสื่อในโรงเรียนมีการอบรมแกนนำเยาวชนนะคะซึ่งก็จะเป็นผู้นำทั้งหลายที่จะเข้าไปจัดกระบวนการในโรงเรียนเนี่ยนะคะให้เข้าใจด้วยแล้วก็ร่วมกับตัวชุมชนด้วยมีการอบรมครูในโรงเรียนที่ต้นแบบนำร่องแล้วก็มีเครือข่ายนะคะแล้วก็มีสื่อที่หลากหลายที่เราได้ผลิตนะคะทีนี้อยากจะยกตัวอย่างของชุมชนนะคะชุมชนหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ทำงานกระบวนการเรื่อง MIL โดดๆนะคะชุมชนนี้เรียกว่าชุมชนรองเมืองอยู่ข้างสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะเป็นชุมชนยาเสพติดซึ่งภาครัฐก็ไม่ได้เข้าไปนะคะแล้วก็ทางมูลนิธิทำงานเข้าไปทำงานเนี่ยเกือบ20 กว่าปีไม่สามารถแก้ปัญหาที่มันมีความรุนแรงปัญหายาเสพติดได้นะคะแล้วก็การปกป้องเด็กเดิมทีเดียวเราก็มองไปที่กระบวนการสังคมสงเคราะห์ของรัฐนะคะที่จะมีกลไกต่างๆแต่เราได้มีแนวคิดเรื่องของกระบวนการ 3D เนี่ยเข้าไปใน3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝันนะคะในภาพนี้เราจะเห็นสภาพของชุมชนแออัดนะคะที่อยู่กันแออัดมากเด็กไม่มีพื้นที่เล่นนะคะเด็กต้องไปเล่นที่ถนนนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความรุนแรงมืดนะคะแสงแดดเนี่ยส่องไม่ถึงบ้านเรือนเลยนะคะแล้วก็เข้าไปนี่เราจะพบปัญหายาเสพติดความรุนแรงต่างๆเด็กก็จะเติบโตอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ตลอดเราใช้กระบวนการเรื่องสื่อสร้างสรรค์นะคะเข้าไปก็คือให้เด็กเนี่ยเป็นผู้ออกแบบนะคะว่าเขาอยากจะมีพื้นที่แบบไหนที่เป็นพื้นที่ที่มีความสุขให้เด็กไปสำรวจว่าปัญหาของเขาคืออะไรเด็กก็พบว่าเด็กส่วนใหญ่กินอาหารจังก์ฟู้ดตามโฆษณาไม่กินอาหารเช้านะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อบริโภคอะไรตามที่สื่อนะคะชักชวนก็เลยมานั่งคุยกันว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองเนี่ยเด็กๆจะแก้ปัญหายังไงเขาก็ทำสื่อขึ้นมาโดยเชิญชวนเพื่อนๆแล้วก็มีการไปสำรวจร้านอาหารดีๆในชุมชนนะคะก็มาทำเป็นสื่อสิ่งพิมพ์รวมถึงทำสื่อโทรทัศน์ออกนักข่าวพลเมืองด้วยนะคะซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวนะคะของเด็กเองแล้วก็ของชุมชนคือมีการไปสำรวจร้านอาหารดีๆเนี่ยนะคะแล้วเด็กๆเนี่ยก็เกิดความสัมพันธ์กับชุมชนเกิดการเรียนรู้ในชุมชนนะคะแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เข้ามาให้ความรู้กับเด็กจากการสำรวจร้านค้าร้านอาหารที่ดีนะคะก็นำไปสู่การสำรวจรากเหง้าของชุมชนว่ามีสิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยจากภาพที่เขามองตัวเองว่าอยู่ในชุมชนยาเสพติดสังคมมองเข้ามาก็คือสังคมยาเสพติดเนี่ยปรากฏว่าเขาได้ไปพบความคุณค่าประวัติศาสตร์ที่ยาวนานพื้นที่สลัมตรงนั้นเคยเป็นวังเก่าที่สมัยรัชกาลที่5เคยให้เป็นที่พำนักของกษัตริย์จากจำปาสักคือเจ้าศักดิ์ประเสริฐนะจำปาสักเกิดคุณค่าในตัวเองว่าพื้นที่ของเขานั้นมันมีรากเหง้ามีประวัติศาสตร์มีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่นะคะพลังทางบวกเนี่ยมีอยู่เด็กก็นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นสื่อแล้วก็เกิดกระบวนการสื่อสารนะคะผ่านสื่อต่างๆแล้วก็ผ่านกิจกรรมในชุมชนโดยใช้ศิลปะด้วยแล้วก็มีเปิดพื้นที่สร้างสรรค์นะคะอันนี้คือภาพแต่ก่อนนะคะก่อนที่เราจะทำกิจกรรมชุมชนไม่มีการรวมกลุ่มกันไม่มีการแก้ปัญหาแต่เมื่อมีการขับเคลื่อนแล้วนะคะโดยใช้ศิลปะแล้วก็ใช้สื่อจากการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆนั้นนะคะทำให้
บริเวณในชุมชนเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ศิลปะและตัวนี้มันก็เป็นตัวที่สื่อสารกับชุมชนด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการคือแบบนี้นะคะทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันพูดคุยของหน่วยงานราชการก็เข้ามามีบทบาทนะคะการจัดงานพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่ศิลปะก็คือกระบวนการสื่อสารด้วยตัวของเด็กแล้วก็ครอบครัวและชุมชนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็ทำงานควบคู่ไปกับการใช้สื่อใหม่นะคะโซเชียลมีเดียหรือว่าเรื่องของการสื่อสารผ่านนักข่าวพลเมืองด้วยนะคะนี่ก็ทำให้เกิดการตื่นตัวก็คือตอนนี้เด็กหลายกลุ่มนะคะก็เข้ามาร่วมกิจกรรมเกิดแกนนำเด็กที่เคยติดยาเสพติดนะคะไม่เข้ามาร่วมกิจกรรมตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาร่วมกิจกรรมผู้ใหญ่ก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นเกิดแกนนำที่เข้มแข็งแล้วก็มีการคุยกันเรื่องการแก้ปัญหาชุมชนในมิติอื่นๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวที่ทำให้ชุมชนเนี่ยเห็นพลังเห็นคุณค่าตัวเองในเชิงบวกแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็เข้ามาร่วมมือนะคะอาสาสมัครที่อ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะทราบข่าวก็เข้ามาร่วมมือกับชุมชนซึ่งก็จะมาเรียนรู้เรื่องราวปัญหาของเด็กของชุมชนแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมที่จะแก้ปัญหานะคะในช่วงแรกอาจจะเป็นแค่จิตอาสานะคะแต่หลายคนก็ได้ผันตัวเองไปเป็นคุณครูหรือเป็นพี่เลี้ยงนะคะช่วยเหลือในชุมชนอื่นเอากิจกรรมนี้ไปขยายในชุมชนอื่นรวมถึงภาครัฐนะคะก็เข้ามาเป็นเครือข่ายในการทำงานจากชุมชนเดียวที่เราเข้าไปริเริ่มการทำงานเนี่ยนะคะตอนนี้อีก3ชุมชนรอบๆเนี่ยเห็นกระบวนการตรงนี้ก็ลุกขึ้นมาทำงานในรูปแบบของเครือข่ายด้วยนะคะนี่สิ่งที่เราพยายามที่จะเข้าไปก็คือว่าแล้วกระบวนการเท่าทันสื่อเท่าทันตนเองเท่าทันสังคมตรงนี้มีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะคะก็จะต้องทำงานผ่านตัวแกนนำของเด็กของเยาวชนซึ่งกระบวนการตรงนี้นะคะที่เราขับเคลื่อนเนี่ยภาครัฐเองก็ได้เข้ามาเห็นแล้วก็นำแนวคิดตรงเนี้ยไปขยายผลต่อนะคะแต่ว่าเนื่องจากการเมืองของประเทศไทยก็นะคะไม่แน่นอนรองนายกคนนี้ก็ถูกถอดไปแล้วนะคะที่สนใจปัญหาด้านสังคมนั้นสิ่งที่ทางเครือข่ายเราพยายามทำงานก็คือทั้งการทำงานกับภาคสังคมเองการสกัดประสบการณ์การทำงานของเราตรงนี้ออกมาเป็นความรู้แล้วก็การขับเคลื่อนนโยบายนะคะซึ่งได้มีการเอ่ยถึงก็คือว่ามิติหนึ่งก็คือว่าการทำงานตรงนี้จะยั่งยืนได้ยังไงเราก็เลยมีการผลักดันเรื่องของกฎหมายที่จะเป็นกลไกแล้วก็มีทรัพยากรให้เกิดกระบวนการการทำงานอย่างนี้อย่างต่อเนื่องก็คือพระราชบัญญัติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ซึ่งเราใช้เวลาขับเคลื่อนกันมาในนี้ตัวเลขยังไม่ได้อัปเดตนะคะก็คือ12 ปี8รัฐบาลนะคะก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อเดือนมีนาคมนี้เองนะคะอันนี้ก็เป็นความหวังอันนึงว่าน่าจะเป็นกลไกที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องเท่าทันสื่อเพราะว่าเราสามารถที่เสนอกฎหมายฉบับของภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปประกบกับของรัฐบาลแล้วเข้าไปเสนอแนะว่าวัตถุประสงค์ของกองทุนนี้นะคะจะต้องสนับสนุนให้เกิดการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนเท่าทันสื่อแล้วก็ให้เกิดการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆที่จะเข้ามาขับเคลื่อนให้เกิดสื่อสร้างสรรค์ให้มีมากขึ้นและใช้สื่อเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อเด็กเยาวชนแล้วก็ต่อสังคมนะคะนี่เราก็เลยมีความคาดหวังว่าเนี่ยน่าจะเป็นกลไกที่จะทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องในอนาคตนะคะแต่ว่าในเดือนนี้ค่ะเพิ่งได้คณะกรรมการนะคะที่มีการสรรหาจากภาคสังคมเนี่ยครึ่งหนึ่งอย่างเพิ่งได้มาครบชุดนะคะแล้วก็จะมีการประชุมครั้งแรกในปลายเดือนนี้เพราะฉะนั้นก็คงจะยังอีกยาวไกลนะคะที่จะดำเนินงานต่อไปนอกจากนั้นเนี่ยทางเราเองเครือข่ายเนี่ยก็ยังได้ทำงานร่วมกับเครือข่ายอื่นๆก็คือไทย Civic Education นะคะซึ่งมีทั้งองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศอย่าง FES นะคะคณะครุศาสตร์จุฬานะคะมีทางด้านของสพทกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็มีมหาวิทยาลัยมหิดลมีสถาบันสิทธิมนุษยชนนะคะเข้ามาร่วมมือกันที่จะพัฒนาเรื่องของกระบวนการการเรียนรู้เท่าทันสื่อเนี่ยโดยการสร้างวิทยากรที่มีความเข้าใจในมิติของพลเมืองมิติของสิทธิมนุษยชนมิติของสิ่งแวดล้อมของการเมืองนะคะอย่างลึกซึ้งเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เนื้อหาของการสร้างพลเมืองของเราเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็รอบด้านนะคะก็มีการพัฒนาตัวเนื้อหาหลักสูตรกระบวนการตรงนี้นะคะรวมถึงพยายามที่จะผลักดันให้เรื่องนี้เป็นยุทธศาสตร์ก็ได้มีการร่วมมือกับทางกสทช.นะคะที่จะผลักดัน
แล้วก็มีการขยายแนวคิดกับกระทรวงต่างๆนะคะทีนี้มาดูในมิติความร่วมมือกับกสทช.นะคะที่เราได้พยายามที่จะนำแนวคิดเรื่องของการผลักดันว่าเท่าทันสื่อนั้นควรจะมีเป้าหมายไปสู่การสร้างพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยค่ะก็มีการจัดทำสัมมนาแล้วก็จัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่จะทำให้ภาคส่วนต่างๆเนี่ยได้เข้ามาช่วยกันระดมสมองระดมความคิดเห็นว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะให้ต่อเนื่องเนี่ยค่ะเราควรจะมียุทธศาสตร์ยังไงบ้างนะคะเราทำยุทธศาสตร์ตั้งแต่ปี57ใช่ไหมคะโดยมีเป้าหมายว่าปี60เนี่ยเราจะมีสังคมไทยที่มีระบบและกลไกในการพัฒนาความรู้เรื่องนี้นะคะอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายที่การสร้างพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะคะตอนนี้เหลืออีก2ปีดูเหมือนจะยังไม่มีนะคะกรอบยุทธศาสตร์เราก็วางไว้ทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุกนะคะเรื่องการสื่อสารการสร้างศักยภาพการวิจัยการพัฒนาความรู้การสร้างเครือข่ายแล้วก็การสร้างการมีส่วนร่วมนะคะแต่ว่าแผนยุทธศาสตร์นี้ก็ยังไม่ได้มีการรองรับนะคะจากมติของกสทช.นะคะก็ยังอยู่ในระดับของการทำงานของสำนักงานนะคะทีนี้ในแง่ของการศึกษาขั้นพื้นฐานของเด็กและเยาวชนล่ะคะประเทศไทยเรามีหรือยังเมื่อวานคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะจากสพท.เองว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะนำเสนอเรื่องนี้ประเทศไทยเราจะขายหน้าไหมนะคะดูเหมือนว่าการขับเคลื่อนจะมาจากส่วนของภาคสังคมแต่จริงๆแล้วเรื่องการเท่าทันสื่อกับหลักสูตรการศึกษาแกนกลางเนี่ยคือถ้าพูดไปแล้วก็อาจจะมีบ้างแต่ถ้าพูดถึงแนวคิดนะคะการรับรู้ความตระหนักภาพรวมของคนที่อยู่ในระดับนโยบายต่างๆนั้นน่าจะพูดได้ว่ายังไม่มีนะคะพูดได้เต็มปากไหมคะจากสพท.นะคะแต่ในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนั้นจริงๆนั้นน่ะถ้าดูในแง่ว่าคือเป้าหมายที่เราจะสร้างสมรรถนะของเด็กของเรานั้นใช่หรือไม่นะคะมันอยู่ในนั้นนะคะอยู่ในการสร้างสมรรถนะของเด็กที่เราจะต้องเร่งแล้วก็พัฒนาหรือการออกแบบกระบวนการเรียนการสอนของคุณครูก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็มีรายวิชาเพิ่มเติมในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะที่รัฐบาลได้บังคับให้มีการสอนเรื่องนี้นะคะก็มีการระบุเรื่องของคำที่เกี่ยวข้องกับการรู้เท่าทันข่าวสารรู้เท่าทันสื่อนะคะในระดับชั้นมัธยมนะคะม.1 ม.2 แล้วก็ไปถึงม.6 ด้วยนะคะตรงนี้ก็มีบ้างแล้วแต่ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือว่าครูไม่เข้าใจเลยนะคะคำนี้แทบจะเป็นคำใหม่สำหรับคุณครูในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานของไทยนะคะแล้วนอกจากไม่เข้าใจแล้วและทักษะที่จะนำเข้าไปสู่กระบวนการที่บูรณาการอยู่ในวิชาต่างๆก็ยังเป็นเรื่องยากอีกเนื่องจากระบบการศึกษาของไทยเราก็มีปัญหามากมายซึ่งเมื่อวานเราก็มีการพูดเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะทีนี้ในแง่ของภาพรวมดิฉันคิดว่าการขับเคลื่อนในกระบวนการเท่าทันสื่อของสังคมไทยนั้นมันไม่สามารถแยกส่วนออกไปจากการขับเคลื่อนของการพัฒนาเด็กเยาวชนแล้วก็การขับเคลื่อนของสังคมไทยการสร้างพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยในสังคมไทยได้ภาพรวมของเราเนี่ยเราจึงไม่เห็นเราแม้แต่คำว่า MIL เราก็ไม่เข้าใจการนำ MIL ที่จะมาขับเคลื่อนในเรื่องนี้ยิ่งเป็นเรื่องที่อาจจะซับซ้อนมากขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยสามารถที่จะบูรณาการและนำแนวคิดตัวนี้เป็นตัวที่ขับเคลื่อนประเทศโดยมอง MIL เนี่ยเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนและก็การพัฒนาคนและพัฒนาสังคมนะคะนั้นเราก็จะไม่เห็นอะไรที่เป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาลยังไม่มียุทธศาสตร์ที่เราพูดได้เต็มปากว่าเป็นยุทธศาสตร์ระดับชาติแล้วก็ทุกฝ่ายมาร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเมืองของเราประเทศของเรานะคะกลไกที่ระบุแล้วก็เล่าให้ฟังที่เป็นกลไกที่ผ่านกฎหมายหรือสถาบันต่างๆนั้นก็อาจจะยังไม่ได้ทำหน้าที่ที่ชัดเจนยังไม่มีบทบาทที่ชัดเจนรวมถึงเพิ่งก่อตั้งนะคะอย่างกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์บุคลากรในระบบการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบหรือบุคลากรที่จะทำงานกับเด็กสร้างกระบวนการเรียนรู้ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ยังไม่ได้มีทักษะนะคะเพราะฉะนั้นการศึกษาในที่เราทำอยู่เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับจุลภาคอยู่ในระดับนำร่องยังต้องการการขยายผลต้องการพลังของการขับเคลื่อนที่เราจะต้องระดมสรรพกำลังในสังคมเนี่ยมาช่วยกันขยับ
แต่ดิฉันในแง่สิ่งที่คิดว่ามีแล้วก็คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นองค์ความรู้ที่รอการที่จะพัฒนาแล้วก็นำไปสู่การสื่อสารให้มากขึ้นนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอทิ้งท้ายแล้วก็ขอจบนะคะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะคุณเข็มพรที่ให้ภาพที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกด้วยถึงที่มาที่ไปของการทำงานเรื่องนี้ในประเทศไทยนะคะจะขออนุญาตสรุปให้เป็นภาษาอังกฤษให้ผู้ฟังผู้เข้าร่วมชาวต่างประเทศนิดนึงนะคะเพราะคิดว่ามันมีประเด็นอะไรที่ต่างจากของฮ่องกงพอสมควรนะคะ I'll just make a quick a summary of what just to capture the key points that the experience from Thailand shared because I think I mean in terms of development as we heard I just realized too that we have the seed of this idea about media literacy was planted already 30 years ago as well when we was working on children and it's emerged as well from the concern over the situation of children how they are facing different challenges in terms of exposing to different media. But I think one very important experience from Thailand here is that the way this whole MIL is conceived in the Thai context seems to be, because we didn't hear that from Hong Kong, but seems to be quite broad in the sense that we look at media literacy, media and information literacy in a larger context of the well-being of society, and she's talking about that holistic picture of well-being. So it's not so much talking about the traditional form of media that we're maybe familiar with, but this is in the context of community and the society. How do people or children experience different kind of challenges in life, and then media, the strategy that you highlight, it's about self-awareness, social awareness, and also the media awareness. How does that three kind of come together and it affect children? And I think that's make the work of this work MIR in Thailand quite interesting and also challenging because the context of Thailand, we place this whole media literacy in the context of community, but also we place context of MIL in this larger idea of citizenship education. So it's part of a democratic citizenship building that we want the media literacy. This is from the experience we heard to be kind of integrated in looking at the larger picture. So the experience working with community, with children or the community with living in different difficult circumstances, it's really show how the context of Thailand, when identifying the actual real issue, how you have to work with these particular groups, to identify what are their challenges and how to bring, how they can develop a sense of ownership. I think that's what the project is trying to do, because it's not something we tell them to do, but it's coming from their experience. How do they identify problems in their own community, and how do they link that back to the mainstream media, and how do they come up with alternative media to kind of address the issue? So I think that is very interesting to hear, and it's also probably a lot of challenge. How we try to work on this MIL in this different contexts, community as well as at policy level, and also in the formal education, because there was a lot of informal education, but we realized that kids spend many hours in school, and then we need to try to push that in the formal education curriculum as well. So I think that's a very enriching experience we heard from both Thailand and Hong Kong. And I think we have time to open the floor for questions. If people would like to ask a question for further explanation or inputs. ก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทางผู้เข้าร่วมนะคะถ้าเกิดว่ามีประเด็นที่สนใจจะแลกเปลี่ยนนะคะสอบถามเพิ่มเติม You can identify yourself as well before you ask
ขอไมโครด้วยค่ะ Thank you very much. Yeah, thank you very much for this really enlightening presentations. I'm surprised on the one way, and also I appreciate very much what I could hear, what's going on in Hong Kong and in Thailand. For me, it was especially interesting because I'm coming here as well next year with a European project in internationalizing of MIL, working together with universities of Thailand, Chulalongkorn and SVU, and Vietnam, and as well Malaysia. 3 countries, they are neighboring, but they could not be more different than they are in society, in religion, in culture, and everyday life. There's another thing which I think is interesting. If I see it right, in Asian area, you are very strong in using technology and following technology. Maybe there are still problems in grounding it in culture. In Europe, we are very much cultural grounded, but very weak in technology and using technology for developing everyday life. So this could also be an interesting bridge. So I think we should work together and internationalize, not in order to say which one can be the missionary for the other one, but learn together and learn from each other. And that's why I'm very happy to have heard what's going on here. So on the other hand, that's my question now, because I heard from both of you, you want to extend, you want to expand what you are doing as well as we want to do it, of course. Under the pressure of globalization, we know there are no borders anymore in between of us. So what is your strategy in internationalization? So the question is, just to clarify, in both of the countries. Yeah. What is their interest in expanding, going international? They're interested in going international. So that's my question. Well, no. So I think the first thing we have to do is to do it good locally first. As you said, how to grant MIL in our cultural context. That is my first priority to do in Hong Kong. And the second thing, I would like to expand it into the Chinese community, mainland China, Taiwan, and other Chinese community overseas. Because I think if you talk about culture, we have to grant it in the traditional Chinese culture and all the modern Chinese culture. We have to think about that. And then the first step, we will go internationalized. And actually in Hong Kong, because we have a lot of cooperation with UNESCO, and actually we already, to a certain extent, we are doing that, but we do that conceptually. That if you really want to do the groundwork, I still want to put more effort, in our local community. Thank you. ก็ตอบเป็นภาษาไทยนะคะก็ในแง่การขยายงานไปสู่ระดับนานาชาติสากลใช่ไหมคะคือถ้ามองในแง่ของตัวเนื้องานเนี่ยคิดว่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยก็มีความเป็นสากลมากนะคะประเทศเพื่อนบ้านเราก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยเยอะแล้วก็เรากำลังจะมีอาเซียนใช่ไหมเปิดเป็นอาเซียนซึ่งคิดว่ากระบวนการเรียนรู้ความรู้ของเราตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนในการขยายไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้นะคะแล้วก็ถ้าในแง่ของความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยก็เป็นความคาดหวังของเราที่เราอยากจะพัฒนานะคะมีความร่วมมือระหว่างองค์กรหรือประเทศอื่นๆที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็ในการสัมมนาครั้งนี้เราก็คิดว่าเป็นก้าวหนึ่งที่เราอาจจะเป็นเครือข่ายร่วมกันในการทำงานหรือหลายท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วก็อาจจะมาเป็นที่ปรึกษานะคะมาร่วมกระบวนการการทำงานกับเราในประเทศไทยได้นะคะก็อยากจะเชิญหรืออยากจะขอความร่วมมือจากหลายๆท่านไว้ด้วยนะคะก็เห็นทางเครือข่ายของเราก็อยากจะเชิญวิทยากรทุกท่านนะคะมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราด้วยคุณค่ะ
you have one more question? Thank you very much. Is it Mrs. Kempon? It's interesting that you have said that you made a note that children have less interaction in the family with the emergence of social media and the effects of these, So while it's interesting to see both Dr. Alicia and your presentation have given a lot of focus on the positive aspects, the community building and the personal development of MIL, I'm just wondering to what extent can there be programs done to counter the negative effects of social media, especially on children and families. And I think this is a phenomena that is grasping many communities across the world. Do we have other questions? Maybe I just collect a few more questions first. มีคำถามอื่นไหมคะเดี๋ยวค่อยอาจจะตอบทีเดียวเลย Okay, this one there. Okay, I'm from the Friedrich Ebert Stiftung, and thank you very much for your presentations. I just would like to address my question to Dr. Alice Lee about the network that you have built. What kind of platform have you created to maintain and to maintain the link, the constant link between the network? Thank you. So 2 questions. Any other? One more? No? Okay, so I asked maybe, okay, Dr. Lee can. In fact, at the moment, we do not have a platform, such as a website or an online platform, to do it. We do it, for personal networking. As you see, for many advocates, in the network, they have multiple identities. They have one organization, and also they are the members of other organizations. And through personal network, we are doing this. But of course, I think that is a good suggestion. Maybe we can, build, if we can build a website or something like that, that would be even better. In Hong Kong, I think we use Hong Kong Association of Media Education as, a major hub, because for other NGOs, for youth organizations, and for religious organizations, and their work is not only focused on media education. They have other jobs. They have other youth projects, such as in time. You are not only focused on media education. You have other, functions. You have other activities. But for Hong Kong Association of Media Education is purely focused on media education. So for this organization, we can use it as a contact point, to many organizations, coordinate. If they would really like to do something about MIL or media education, they will come to us. And we know a lot of other NGOs, and if we cannot work together with them, and then we can introduce them, or maybe go to that organization and that organization. And so right now we use Hong Kong Association of Media Education as a major contact point, and the network is through personal communication and personal networking. But I think that is a good suggestion. Whether we could build up some websites to link up all those organizations. Now that is a very good idea. Thank you. The question, the second question, the first question actually now answer. It's about how do you. I'm translating. คำถามเมื่อกี้นะคะก็คือที่ถามคุณเข็มพรเนี่ยว่าจากประสบการณ์ของประเทศไทยที่เห็นเรื่องของแง่บวกในการใช้สื่อกับชุมชนใช่ไหมคะคราวนี้คำถามก็คือว่าช่วงแรกที่คุณเข็มพรพูดถึงว่ามันมีปัญหาเรื่องของสื่อนะอย่างเด็กก็ใช้เวลากับครอบครัวน้อยลงเพราะว่าไปอยู่กับสื่อเนี่ยคราวนี้มันมีโครงการหรือว่า approach อะไรที่สามารถไปใช้เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เรื่องสื่อที่มีปัญหานะคะ
ค่ะก็คือจริงๆถ้าเด็กเนี่ยมีพื้นที่สร้างสรรค์คืออันนี้เป็นโจทย์ตั้งแต่แรกของเราเลยว่าการที่เด็กติดสื่อเนี่ยเนื่องจากเขาไม่มีกิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์ที่เป็นทางเลือกซึ่งถ้าเด็กมีโอกาสและเข้าถึงเนี่ยเราจะพบว่าเด็กส่วนใหญ่จะเลือกที่จะทำกิจกรรมแล้วก็พื้นที่สร้างสรรค์ก็คือจะใช้เวลาอยู่กับสื่อเนี่ยน้อยลงเพราะว่าเมื่อเขาสามารถเปรียบเทียบได้ว่าในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เขามีคุณค่าเขาสามารถที่จะแสดงออกตัวตนของเขาแสดงออกความคิดสร้างสรรค์มีบทบาทสำคัญนะคะเด็กเขาจะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการเคยมีเด็กที่เข้ามาร่วมกระบวนการกิจกรรมที่เห็นว่ามันเป็นกิจกรรมทางบวกเนี่ยมีเด็กที่เราไปประเมินผลเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเลยว่าตอนที่เขาอยู่ในโลกเสมือนหรือโลกออนไลน์เนี่ยเขาเหงาเขาไม่มีเพื่อนแต่เวลาที่เขาเข้ามามีส่วนร่วมหรือมีบทบาทกับกิจกรรมในพื้นที่สร้างสรรค์หรือกิจกรรมของชุมชนเนี่ยเขามีเพื่อนเขาได้รับการยอมรับซึ่งอันนี้มันคือหัวใจของเด็กและเยาวชนเลยอะค่ะเด็กเขาต้องการความรักเขาต้องการพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าได้แสดงออกตัวตนของเขามีเพื่อนซึ่งถ้าเราเข้าใจเด็กตรงนี้เราก็ต้องมีเครื่องมือหรือกระบวนการที่เป็นทางเลือกให้กับเด็กแต่เราก็ไม่ได้ห้ามว่าเขาจะเลิกใช้สื่อหรือว่าไม่ติดตามสื่อต่างๆแต่เขาจะใช้ในทางที่เกิดประโยชน์คือใช้เป็นเครื่องมือแต่ไม่ได้กลายไปเป็นเครื่องมือให้กับสื่อคือไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของสื่ออะค่ะก็คือใช้สื่อเพื่อสร้างสรรค์สร้างการเปลี่ยนแปลงและรู้ว่าใช้มันเพื่อให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงซึ่งตรงนี้ค่ะเราได้มีการไปถอดความรู้แล้วมันคือกระบวนการเท่าทันสื่อคือ MIL เพราะว่าเด็กสามารถที่จะเห็นประโยชน์ว่าใช้มันได้อย่างไรแล้วไม่ได้ให้มันเข้ามามีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเขาแล้วเด็กก็มีโอกาสที่จะสร้างสื่อด้วยตัวเขาเองในกระบวนการทางเลือกที่เราเลือกให้อะค่ะแต่ทีนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยโมเดลเนี้ยมันจะสามารถขยายไปสู่ชุมชนอื่นๆได้ยังไงอันนี้ก็เป็นโจทย์ท้าทายว่าถ้าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจกับกระบวนการตรงนี้ไม่เข้าใจเด็กจริงๆเนี่ยที่จะเข้ามาสร้างโอกาสหรือทางเลือกให้กับเขาแล้วก็ใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ตรงนี้นะคะก็มันยังอยู่ในจุดที่ได้นำเสนอค่ะว่าอยู่ในโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนนำร่องแต่มันจะนำขยายไปสู่ทั้งประเทศได้ยังไง Is that okay? That answers the question. ค่ะไม่ทราบมีประเด็นอะไรอีกไหมคะค่ะอาจารย์ค่ะกำลังสงสัยนะคะเพราะว่าดูในไทยเนี่ยปัญหาเรื่อง MIL เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแต่นี้ประเทศที่เหมือนกับว่าพัฒนาแล้วนะคะหรือว่าประเทศที่เขาส่งเสริมในเรื่องของ MIL มานานแล้วเนี่ยคือปัญหาน้อยเหมือนกับปัญหาเรื่องการเท่าทันสื่อเนี่ยมันจะน้อยลงหรือเปล่าคะอย่างของฮ่องกงก็ทำมานานแล้วแต่นี้เด็กและเยาวชนของเขาเนี่ยเป็นยังไงอะคะ We do not have done any survey, on this about the impact. But at least, in Hong Kong, for our students, they know how to use, media mindfully. And so, for example, in our university, we have a general education program, on media information literacy. And also for the breakthrough, the youth organizations, and they have the MIL program. And so, and for those students, they can use the media to do productions, and they have produced a number of media products, and they know the importance of the critical thinking, how to do news analysis and this or that. So we do not have a very comprehensive survey about whether they really can do it very well. But from a number of assessments, we have a questionnaire, just a very small questionnaire. After a program, we will ask them, whether you would like, whether you can, analyze this or that. They can do it. For example, I done the research in the Sek Chung San, Memorial Primary School, because they have a MIL program there built in the school curriculum.
And so I have done the research on that. A survey is about. I got about more than 100 questionnaire, and the report is very positive. The student after the MIL curriculum, they will question, the advertisements, and also they know how to interact, with the newspaper. In Hong Kong, I don't know whether you know the Apple Daily, and that is a very famous, Chinese newspaper with animated news. Okay, and it's very entertainment oriented. And the student, told me I did a focus group there, and they told me that they just regard it as entertainment and entertainment. The news story, because the animated news maybe they use animation cartoons to present news. It is really interesting. Okay, in Hong Kong it's very unique, and the students like to watch the animated news instead of read the text. Okay. So, and then it is very attractive, but they said they know it is more entertainment oriented than the real news. Okay, so they distinguish, that, and I very appreciate that. So after they receive the MIL training, it seems that they have a more critical mind. อันนี้อาจจะเสริมนิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่าจากถ้าประสบการณ์ของฮ่องกงที่ทำเรื่องนี้มานานเนี่ยมันมีผลยังไงต่อคนพลเมืองด้วยพอดีตัวเองเคยได้อ่านงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องพลเมืองประชาธิปไตยนะคะแล้วเราก็สอบถามเรื่องแนวคิดว่าเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พบว่าถ้าเทียบเด็กไทยกับเด็กฮ่องกงนะก็จะเห็นว่าเด็กฮ่องกงเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องนี้มากสามารถตั้งคำถามในเชิงที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ได้มากกว่านะคะจากผลสำรวจมาเนี่ยจากเด็กไทยเนี่ยก็ยังจะมีความเชื่อในบางเรื่องซึ่งอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้ยินมาเนี่ยนะคะก็เป็นผลสำรวจงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับความเป็นพลเมืองประชาธิปไตยนะคะแต่นี้ถ้าเกิดไม่มีคำถามจากผู้เข้าร่วมแล้วเนี่ยอาจจะขออนุญาตถามคำถามวิการสองท่านนะคะคืออย่างของดร.ลีเองเนี่ยประสบการณ์ในฮ่องกงซึ่งก็ทำเรื่องนี้มานานแล้วจะขยายไปจีนเนี่ยนะคะก็มองว่ามันมองว่าจะมีความท้าทายอะไรในจีนไหมเพราะว่าจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะคะหรือว่านโยบายของรัฐเองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็มีข้อจำกัดอยู่หลายเรื่องอันนี้ของไทยเองเนี่ยเราอยู่ในบริบทที่เรื่องข้อมูลข่าวสารก็กำลังถูกจำกัดอยู่เหมือนกันนะคะคราวนี้ในบริบทอย่างนี้ในสถานการณ์ที่เรามีนโยบายจากรัฐแบบหนึ่งเนี่ยไม่ทราบว่ามันส่งผลต่อเรื่องของการทำงานเรื่อง MIL ยังไงนะคะคือทั้งจีนเองเนี่ยที่จะไปทั้งฮ่องกงเองที่จะไปจีนเนี่ยจะมีความท้าทายอะไรบ้างแล้วของไทยเนี่ยต้องปรับตัวอะไรบ้างนะคะ Well, yeah, I also work in China, for promoting media literacy as well as media education. Media literacy, media information literacy, and in China, China do not have a free press, and in fact, in the past, I think 10 years, media education, developed rapidly in China. So, and they already developed a number of textbooks, So, and it is amazing. But when they conduct a media education program, they have different emphasis. In Hong Kong, we put more emphasis on critical thinking, on creative production, okay? But in China, they put more emphasis on the constructive use of the new media, not to spread rumors, not to do bad things, okay? And how to use, the media, maybe to build knowledge, something like that, okay? And they also use media education or MIL to train civil servants. Yeah, civil servants, government officers. Now because it seems that the government officers, just ignore the media, ignore the journalists, okay? So they think the government officers, should build better relationship with the media so that they can promote the government policy
in a better way. Say they use media education to train the civil servants, okay? And also they use media education to train the media practitioners so that they can produce the TV programs in a more ethical way, more constructive way, okay? So that is the way they're using media education. But yeah, but in Hong Kong we do it in a different way, maybe very similar to the Western world, so create critical thinking, creativity, and or maybe community participation, that sort of thing. Yeah, but in Hong Kong, I just respond to that, participants, they ask about the impact. Although we do not have a city-wide survey, about the impact on media education, but I'm very happy that, when I established the Hong Kong Association of Media Education in 2000 and year 2000 with other, colleagues, at that time, very little people in Hong Kong heard about media education or media literacy. So when we go to schools, when we talk to parents, they never heard about this, So, but after all this year, when we go to schools, they know what is media education. No, in fact, many schools already have media education program. They have a campus news, they have campus TV, they have campus radio, and they know about media education. And I think when they know about media education and they are doing media education, and I do think media education already has some kind of impact in the society. Yeah, that is, yeah. ของประเทศไทยก็คงยังอีกห่างไกลนะคะโดยปกติเด็กเราก็ไม่ได้ถูกสอนให้คิดหรือตั้งคำถามอยู่แล้วนะคะในกระบวนการคิดวิเคราะห์ซึ่งมันเป็นทักษะของการเท่าทันสื่อเนี่ยอันนี้เป็นจุดอ่อนของสังคมไทยซึ่งเราก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าระบบการศึกษาหรือการเรียนรู้ของเราไม่ได้ปลูกฝังให้เด็กของเราตั้งคำถามอยู่แล้วเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ในขณะที่สื่อเจริญเติบโตนะคะอุตสาหกรรมสื่อเทคโนโลยีเนี่ยไปอย่างรวดเร็วเพราะนั้นวัฒนธรรมหรือทักษะที่จะตั้งคำถามหรือจะตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยของเด็กของเรามีน้อยมากนะคะเพราะนั้นแม้ว่าจะมีรัฐบาลที่มาควบคุมความคิดหรืออะไรส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะคนในสังคมก็เชื่อฟังแต่โดยดีอยู่แล้วก็อาจจะมีบางกลุ่มของคนที่ลุกขึ้นมาตั้งคำถามก็อาจจะถูกห้ามนะคะหรืออย่างล่าสุดที่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะจัดกิจกรรมก็ยังถูกดับไฟห้ามจัดกิจกรรมหรืออะไรต่างๆซึ่งปรากฏการณ์ตรงนี้ก็มีผลต่อบรรยากาศของการตั้งคำถามหรือการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลที่เราบอกว่าเป็นการแสดงออกนะคะตามระบอบประชาธิปไตยอันนี้ก็มีปัญหาทีนี้ในแง่ภาพรวมเนี่ยคิดว่าเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์อะค่ะก็ยังเป็นประเด็นใหญ่ของสังคมไทยว่าถ้าในระบบการศึกษาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนที่จะเอื้อให้เกิดกระบวนการตรงนี้เนี่ย MIL เนี่ยก็ยังเข้าไปยากมากๆเพราะว่าปัญหาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณครูเองกระบวนการเรียนการสอนก็ไม่ได้เปิดโอกาสที่จะทำให้เด็กเป็นคนที่ตั้งคำถามหรือว่ามีความคิดเชิงเหตุผลมีการแสดงออกในความเป็นอิสระของเขาหรือเป็นตัวตนของเขาได้เต็มที่ค่ะก็คิดว่าเราก็ได้ประเด็นอะไรไปหลายอย่างนะคะพอดีเพิ่งดูเวลาเราเลยเวลามาแต่เราเริ่มช้าไปหน่อยนะคะคงไม่เป็นอะไรมากนะคะแต่ก็คิดว่าประเด็นที่สำคัญสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะได้เห็นกันว่าแนวทางในการทำงานเรื่องนี้นะคะมีเป็นไปได้ยังไงบ้างนะคะทั้งจากประสบการณ์ของฮ่องกงแล้วก็ของไทยนะคะที่สำคัญประเด็นสุดท้ายเมื่อกี้ที่ทิ้งไว้เนี่ยทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเวลาเราพูดถึง MIL เนี่ยนะคะอาจจะใช้คำเดียวกันแต่ว่าอาจจะตีความหมายถึงว่าเวลาเอาไปใช้จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีวิธีใช้ต่างกันนะคะอย่างเช่นถ้าจีนเนี่ยในบริบทสังคมแบบหนึ่งเนี่ยที่มีการเมืองแบบหนึ่งเนี่ยเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อหรือการใช้สื่อหรือการศึกษาเรื่องนี้เนี่ยอาจจะใช้เพื่อให้พลเมืองอยู่ในกรอบ
ที่จะใช้สื่อยังไงเพื่อให้ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันเวลาต่อไปเราทำงานเรื่อง MIL นะคะว่าเรากำลังพูดถึง MIL แบบไหนเราอาจจะใช้คำว่าเป็น critical MIL นะคะเพราะว่าเราต้องการส่งเสริมเรื่องของการตั้งคำถามการหาข้อเท็จจริงนะคะในสิ่งที่เห็นข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสื่อหรือว่าระบบสารสนเทศนะคะก็คิดว่าได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะสำหรับเวทีช่วงเช้าก็ต้องขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะดร.ลิสลีนะคะแล้วก็คุณเข็มพรวิรุณาพันธ์นะคะคุณอย่างสูงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการรับฟังในช่วงเช้านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะครับสำหรับการสัมมนาในช่วงที่5นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับดร.วัชระฤทัยบุญที่นันท์นะครับท่านมาจากสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลขอเสียงปรบมือกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ I'd like to say thank again on behalf of NBTC our speaker Dr. Lee คุณเข็มพร and our moderator อาจารย์วัชระฤทัยค่ะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับช่วงที่5นะครับในช่วงต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การสัมมนาในช่วงที่6เรื่องประสบการณ์จากต่างประเทศนะครับตอนนี้เราจะให้ทุกท่านก่อนที่จะไปเบรกนะครับทานเบรกกันขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับในช่วงบ่ายที่มีการเข้าห้องย่อยนะครับขอเรียนให้ทราบว่านะครับท่านใดนะครับที่ยังไม่เลือกว่าจะเข้าชมในเข้าสัมมนาเข้าร่วมในห้องไหนนะครับห้องที่1ขออีกครั้งนึงเป็นเรื่องของ MIL และสื่อมวลชนนะครับห้องที่2ขอเปลี่ยนชื่อใน agenda นิดนึงนะครับจากเป็น MIL เพื่อการศึกษาในระบบโรงเรียนและมหาวิทยาลัยนะครับและห้องที่3 MIL เพื่อการศึกษานอกระบบและห้องสุดท้ายห้องที่4นะครับ MIL เพื่อผู้บริโภคครับค่ะ So let's take a break now, and I'd like to ask you to take a break for 10 minutes. And if you still want to bring your coffee and tea in, it's possible. So yeah, I'll see you in 10 minutes. That's 11:05. Thank you. ครับเดี๋ยวเจอกันประมาณ 11 โมงนะครับขอบพระคุณครับ
มาจากอะไรอ่ะมันไม่มีแปลมิสโกอิโตะงั้นเธอก็ต้องพูดอันนี้ไปเลยแล้วก็พี่กิ๊กแนะนำดีกว่าไปเลยจบตองแค่อย่างนี้แล้วการตองพูดนี้เสร็จแล้วตองแนะนำพูดตองเชิญนี้ขึ้นและพี่กิ๊กก็แนะนำไว้ก่อนดีโอเคค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะผู้เข้าร่วมที่ยังอยู่ด้านนอกนะคะถ้าได้ยินต้องขอความกรุณากลับเข้ามาในห้องนะคะเพื่อที่จะเริ่มเซสชั่นต่อไปค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะครับไม่ทราบว่าทุกท่านในที่นี้ทราบกลุ่มของตัวเองหรือยังใช่นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในช่วงบ่ายนะครับจะเป็นการเข้ากลุ่มนะครับเป็นช่วงที่7การนำยุทธศาสตร์ MIL นะครับไปดำเนินการเพื่อส่งเสริมให้ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านเนี่ยแบ่งปันความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็นำแนวความคิด MIL นี้ไปปฏิบัติในสายงานของตัวเองนะครับหรือนำไปกำหนดนโยบายโครงสร้างสาธารณะขององค์กรของตัวเองด้วยนะครับห้องที่1นะครับก็จะเป็นห้องของ MIL และสื่อมวลชนนะครับห้องที่2ก็จะเป็น MIL เพื่อการศึกษาในระบบและโรงเรียนและมหาวิทยาลัยครับค่ะห้องที่3นะคะเป็นเรื่องของ MIL เพื่อการศึกษานอกระบบและห้องที่4เป็น MIL เพื่อผู้บริโภคค่ะใช่ครับถ้าเกิดว่ายังงงว่าตัวเองอยู่ห้องไหนก็ลองไปดูที่โต๊ะลงทะเบียนนะคะจะมีรายชื่ออยู่ค่ะใช่ครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ตัดสินใจแล้วก็ไปลงทะเบียนเลยนะครับค่ะคิดว่าตอนนี้ท่านวิทยากรของเราก็พร้อมแล้วนะคะครับเราจะเข้าสู่การสัมมนาในช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงที่6นะครับเป็นประเด็นของประสบการณ์จากต่างประเทศนะครับ MIL และบทบาทของผู้กำหนดนโยบายนั่นเองนะครับเพื่อที่จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าผู้กำหนดนโยบายและภาครัฐเนี่ยสามารถนำ MIL ไปกำหนดนโยบายปฏิบัติได้อย่างไรแล้วก็ควรแสดงบทบาทอย่างไรเพื่อส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศด้วยครับ
Let's move into session number 6. The topic is experiences from abroad, MIL and the roles of policymakers. And the objective is to give examples of how policymakers or authorities bring media and information literacy to practices. What kind of policy studies, projects, and initiatives are carried out? ครับและในช่วงที่ 6 นี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ดำเนินการอภิปรายในช่วงนี้นะครับดร.ชนันสราอรนพ ณ อยุธยาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ Our moderator Dr. ชนันสราอรนพ ณ อยุธยา Faculty of Communication Arts ธุรกิจบัณฑิต University. And may I invite two speakers of this session. First, Misako Ito, Advisor in Communication and Information, UNESCO Asia Pacific Regional Bureau.And let's welcome again Professor Dr. Thomas Bauer, Department of Communication, University of Vienna, Austria. Hi again, Dr. Bauer. ครับและในช่วงนี้นะครับขอมอบเวทีสัมมนานี้ให้กับท่านดร.ชนันสราอรนพ ณ อยุธยาขอเสียงปรบมือกับท่านด้วยครับเชิญค่ะ Thank you for your introduction and welcome all of you to the session number 6. Today we will discuss about the roles of policymakers in promoting MIL. During these 2 days, I think that the multi-stakeholderism has been highlighted in promoting MIL. And one of the stakeholders which is very important is policymakers, which can be ranged from like government agencies, politicians, and also media regulator such as NBTC, who is the host of the media regulator in Thailand. So we will start with the panelists. Today we have the two distinguished panelists. The first one is Ms. Misako Ito from the UNESCO and Dr. Professor Bauer that you are familiar with already. Yeah. So we will have maybe we have the conversation by the panelists first. Each of you have about 30 minutes for a presentation, and then we will have the Q&A question after that. So let's start with Mr. Go first. Thank you. Okay, thank you, Sarah. Good morning, everybody. My name is Misako Ito. I have joined the UNESCO Bangkok office, the regional bureau for education 6 months ago. Before I spent 6 years in Morocco. So I'm in charge of UNESCO's communication and information program in Asia Pacific, and within which we have the media and information literacy program as well. So I apologize that I was not be able to be here yesterday, so my presentation landed in this session, so some of the parts that relate to my presentation might not be relevant to this specific session, so I try to go very quickly, but at least I will try to give an overall picture of what UNESCO is doing in advocating for MIL policy worldwide, and also to give you some example from other countries about MIL policies. So I will make a short presentation about UNESCO's position on MIL, how important is the program of MIL within UNESCO, then put a focus on MIL curriculum for teachers that we have developed several years ago, and give some example of MIL policy implementation as well as other resources and possible ideas of collaborations. So as you all know that UNESCO has a mandate that was set in our constitution 70 years ago after the Second World War, which is to promote the free flow of ideas by word and image and maintain, increase and diffuse knowledge. So we do that in the area of communication and information. We do that in 3 main areas. This is a very simplistic view of what UNESCO is doing in the area of communication and information, but at least it gives you a picture about the work that we are doing.
So we basically work with the government and the authorities on the legal framework for freedom of expression and freedom of information. We also provide technical support to media organizations, journalist association, journalism schools, in order to promote the development of independent media and also the media that can reflect a diversity of voices in the society. And we also work with the consumers of those media, and this is why our work on media and information literacy is very much important. And we work with the NGOs, schools, university, and teacher training institutions. So why do policymakers need to take MIL seriously? Because, and I believe some of the issues were raised yesterday, but let me just remind that media and information literacy for UNESCO is a response to some of the global challenges that we have today. It's a response to the way to promote freedom of information and freedom of expression, while we recognize also the need to protect other legitimate rights. So UNESCO really put an emphasis, and this is UNESCO's position, to educate people on the media instead of restricting content online or limiting the free flow of information. And this is a response to balance freedom of expression and other rights, such as right to children to special protection, right to privacy, freedom for discrimination, etc. It's also a tool to combat stereotypes, could be cultural stereotype, gender stereotype, and promote mutual understanding, protect cultural diversity. And through media and information literacy, we advocate and we create our own counterbalance to dominant culture by sharing our own stories through discussion and creative engagement. This is also one of the core of UNESCO's mission in the area of communication and information. I don't know if you have followed the debate in the 70s about the new information and communication order, which was proposed by UNESCO to change the flow of information from north to south, to have much more voices and the plurality of voices expressed in the media. So this is really the essence of UNESCO's the mission, even today in the area of communication and information. And also media literacy is a response today to countering increasing hate speech that we can see online, and that's called for extremism and violence. So we see media and information literacy as an essential tool for building peace. And there is this famous sentence, famous text from the quotation from the philosopher Marshall McLuhan, where he said, "Any understanding of social and cultural change is impossible without a knowledge of the way the media work as an environment." So for UNESCO, media and information literacy is a set of knowledge, skills, and attitude that are essential for lifelong learning. So we talked about the developing critical thinking. It's also about acquiring knowledge and learning how to learn in the perspective of lifelong learning. It's an essential combination of skills for citizenship. We learn how to use ethically information and the media. We learn how to communicate as a responsible citizen. And we also promote through media and information literacy good governance, because people will have a better understanding of the role of media and information in democracy and what are the key elements that we need so that the media can fulfill its role in the democracy. And we also promote the ability among the consumers of the media to evaluate
the content of the media and information that they are receiving. So I will go very briefly here because I think you already heard about that yesterday. So UNESCO bring together two traditionally separate concepts. One is information literacy that comes from the librarian world, which is about articulating the information, searching for information, accessing information, organizing, managing, and using ICT skills. And it is combined with the media literacy skills that come from the media or journalistic perspective, which comprise the understanding of the role of the media, the condition under which the media can fulfill its function, how to evaluate the content, how to use freedom of expression to engage with the media. I think it's very important to know how to exercise today the right to freedom of expression. Freedom of expression is not an absolute right. You have several exceptions which are recognized under the international law and international standards. So it's a combination of the two concepts, and I think I don't need to go through that, how the notion has emerged, but I think in Thailand and in the region in Asia Pacific, the notion of MIL is now quite widely understood, and it has become, as I could hear in Hong Kong, one of the subject of courses and academic. So this is also interesting to know that MIL is a concept which is variable according to the countries. So as I said, in the United States, the concept has born among the American Library Association. So we call that information literacy, and there is a strong focus on the ability to search, access, acquire information, where in the United Kingdom there is a much more emphasis on media education, on educating on the content of the media that people receive. In Germany and Sweden, there is a focus on information competencies as the skills. And what also is interesting to know that in France and Italy, we talk about information culture informationnelle, which means that France considers that information literacy should be part of the general culture that any citizen should acquire in order to be actively participate. So these are the different, meaning and of media and information literacy according to the country's policy and the country's choice on that. So I think you all know about this tool, which has now been translated in several languages. It's a practical tool to bring media and information literacy into national education policies. So it has been translated in Arabic, Chinese, English, French, Greek, Japanese, Mongolian, Portuguese, Russian, and Spanish. I don't know if the Thai version is something that is ongoing somewhere, but it would be interesting to know. I would be interesting to know. And as I said, like the concept of media and information literacy, the curriculum can be adapted, and it's flexible, so can be adapted according to the need of the country and the need of the teacher training institutions. So we have three key curriculum areas. One is about the knowledge of media and information for democratic discourses and social participation. And here we really put an emphasis on understanding international standards of freedom of expression, such as the International Covenant on Civil and Political Rights or the Universal Declaration on Human Rights. Because you need to know when you exercise your freedom of expression
what are the standards internationally recognized, and also what is the law in your country to understand if your country has aligned its law to the international standard or not, and within which context you exercise your freedom of expression. So it's very important to understand international standard in information and in information literacy. Then we have the second curriculum area, which is the evaluation of media and information, about content analysis, textual analysis, contextual analysis, and then the production and the use of media and information. So we focus on 7 teacher competencies that we would like to develop through MIL. So, which is the understanding of the role of media and information, understanding media content and its use, assessing information effectively, critically evaluating information and information sources, applying new and traditional media format, situating the context of media content, which is very important because you see that the same news are not treated in the same way. Of course, this is something obvious that I'm telling, but it's not treating in the same way according to the country that the news is produced. And the 7th competency is about promoting MIL among students and managing required change. So we also have in this curriculum a set of pedagogical approaches that the teacher can use in bringing media and information literacy into the classroom, and some proposal of the integration strategy into the school, so into the teacher training curriculum. So it can be teach to the teacher trainers as a standalone course. Sorry, it can be taught to the teachers as a standalone course, whether it is mandatory or optional. A teacher training institution can also use an institute approach, which is basically intensive course on media and information literacy, followed by an assignment that the teacher will do in 1 or 2 months. You also have the possibility of multi-component integration, which is about some part of the media information literacy will be integrated in other courses such education, technology, social studies, pedagogy, psychology, etc. And we also have online course. We have UNESCO in Paris has developed 2 partnerships to deliver online courses on media and information literacy. One is with Queensland University of Technology, and the second one is Athabasca University. And maybe there are other courses that's also available. So let me give you some example of successful example according to UNESCO on how the country has integrated media and information literacy into the teaching. And one example is from France. France has inspired the production of UNESCO's teacher training curriculum. They have created a center which is called the CLEMI, Center of Liaison of Teaching and News Media. So it's a center which brings together teachers and media professionals in order to address media and information literacy into the schools. So the center has been created under the umbrella of the Ministry of Education. It exists from 1983. So it is based on this partnership between teachers and information professionals, and it supports teachers by offering training, providing resources that the teacher can use in the classroom, and also advice on MIL pedagogy. And the center also plays a role as a research center.
they conduct a lot of research on media and information literacy, and they are engaged in international cooperation. So just to give you some example, this is on their website. They have, a list of resources that are available for the teachers in the classroom, and at the same time, they also highlight through their website what are the production of the student, what are the interesting production that the student has done in the area of media and information literacy. And one of the highlight, the main activities that the center is conducting every year in different schools, in all schools in France, is the Media Week. And for every year they choose a theme. So the theme, for example, for 2016, it's about freedom of expression, it can be learned. And they engage schools, teachers and media professionals to work together to teach media and information literacy within the school for 1 week, once a year. And they provide a lot of resources that the teacher can use in the classroom, and the students are invited to create or produce their own content. I can also give you an example from Morocco, where I was before. Morocco has adopted the UNESCO's MIL curriculum for teachers in 2012, and they integrated an optional module of 20 hours on MIL into the national teacher training curriculum. And now the curriculum has been distributed in all the teacher training centers in Morocco. So UNESCO still believes that to have a meaningful impact in the area of media and information literacy, we really have to engage with Ministry of Education, with education policy makers. But of course, we do have also, because not in all the countries it's easy to integrate media and information literacy into the education policy. We also have some alternative policies to formal education. For example, some regulators in some countries are providing information and knowledge to the media consumers on how the news are produced, what are the normative and technical constraints, so that the consumers of the media can consume the media knowing the background of the production. In the same way, the public service broadcasters can also develop some pedagogical tools to analyze media for their parents, for students, for teachers. And we have seen example of NGOs who advocate for media and information literacy by creating press club, youth community radio, and etc. So we do have plenty of examples worldwide, and this is just one very simple example that I took from Media for Peace Building. They are putting I don't know the frequency, but they are putting some content from the media online with, 1 or 2 questions to engage the citizen to reflect on that and to think about that. So this is something very simple, easy, and any NGOs or small media outlet can also do. And to do that, UNESCO has developed several resources that can be useful. So you may already know about policy and strategy guideline. It provides the global framework about how to build a media and information literacy policy, and provide few examples. What are the entry points in the country? It's a bit theoretical, but it is helpful if you have nothing in no initiative developed at the country level. We also created this Global Alliance for Partnerships on Media and Information Literacy.
It is an effort to promote international cooperation and international partnership, and it's a forum where we can exchange ideas, exchange practices, and articulate our vision and our policy to advocate on MIL. So we are now working on the Asia Pacific chapter for this alliance. So if you are interested, you can contact me so that we can also, include you in these discussions. We have also created a university network on media and information literacy and intercultural dialogue. This is a way to promote research in order to inform policy on MIL. So we do have more than 12 universities who joined as network, and from Spain, Jamaica, Egypt, Brazil, USA, China, Morocco, Australia, Mexico, Canada, Sweden, India, Fiji, South Africa, Nigeria, Japan. And so we promote research, we promote dissemination of the knowledge and exchanges of the knowledge coming from the research. We also do every year a symbolic celebration for MIL, which is the Global MIL Week. And it's an annual event led by UNESCO and the United Nations Alliance of Civilization. It's a way to draw attention to promote MIL as a way to foster inclusion and intercultural dialogue worldwide. So we invite all the partners and all the stakeholders that are interested in MIL to celebrate that MIL week. And we also have several guidelines that can be useful. For example, we have produced the guideline for broadcasters on promoting user-generated content and MIL. It's a guideline on how to encourage a greater diversity of material from a wider range of voices, and how to promote media and information literacy among the audience of broadcasters. And we have very recently published a study on countering online hate speech, which is a result of the research that UNESCO conducted. So it provides a definition of hate speech. We do an analysis of the area of tension arising between the international standards and the obligation of the state and societies to limit hate speech. And we provide several recommendations and to the, for example, to the social networking platform and internet service providers, how they can react when they see a manifestation, an expression of online hate speech. We also provide some recommendation to the civil society to monitor and react to the online hate speech. And we have several good practices on the mechanism to mitigate the hate speech. And finally, this is my last slide of, idea of collaboration in Thailand. If you can engage in promoting MIL and exchanging ideas by joining the Global Alliance for Partnership on Media and Information Literacy. And we already had interesting discussion about how we can strengthen partnership also at the policy level between the different policy makers within a country, but also across the country. For example, to exchange good practices between the regulators, good practices between the broadcasters, all those things.
you can think about adapting and integrating MIL into the national teacher training curriculum, creating a UNESCO chair on media and information literacy and intercultural dialogue in a university in Thailand, celebrating Global MIL Week, piloting instrument to assess teachers' competencies. This is something that we are currently working on, and we hope to deliver the tools next year in order to assess the teachers' competencies in the area of media and information literacy. The broadcaster can also adopt the guideline or adapt it to their needs, the guideline on promoting user-generated content. Then we have other ideas like developing resources for MIL targeting young people, promoting youth media productions, and etc. Thank you for your attention. Thank you very much for your presentation, and it's very interesting and also it's very informative. So could you please, this is presentation is here? Okay, let's start with to wrap things up about Misako's talk to us about the roles of UNESCO on MIL advocacy. So you and your team has very working hard, working so hard to integrate all stakeholders, including like policymakers, NGOs, broadcaster, also the Ministry of Education, and many things. Many stakeholders that you try to engage together to like promoting MIL, and also they have a body of knowledge of MIL and putting into practices. And we have discussed before the session is that the manual or guideline is important, but the network and the knowledge management between like stakeholders are more important. That's to wrap things up. And then could you please present your idea on the MIL promoting, especially on policymakers level? Thank you. Thank you very much. As I'm here the second time, I take opportunity to give a short comment for my presentation from yesterday. It might have been that I have challenged you, or some of you, maybe too much, because I heard it was very philosophical. Let me try to explain why. It's not because I think I'm wiser than you or have more knowledge than you. I think it's the responsibility of science to produce complexity and to focus on complexity. That's the challenge of education, not to reduce complexity and not to focus on triviality. This is the right, let's say, of economy or maybe media organizations saying our task is to reduce the complexity of life and to give people an understanding of it by making it more simple and more trivial. But this is not what we should do. And as well, we should not give knowledge in order to have more power. We should give knowledge in order to know more about our responsibility. Knowledge is not power, knowledge is responsibility. As soon as I know something, I'm responsible for that. And I'm not stronger because of it, I'm more responsible. And as we are living in a complex society, in a society that gets more and more complex because of networking, because of internationalization, because of globalization, as we are working with science or science-based, we are really challenged to understand this more. If we want people, to think critical and to use critically the media, we have first to be critical with ourselves, asking us, why are we thinking on communication and media as we do? I think this is really important to do. Otherwise, we would do just the job of others. We as scientists would do the job of the company to make it easier, to make it more powerful, to make it whatever. We have to ask what are really the effects of the media to the society and to the life of the individual. This is our responsibility. So that's why we have to ask what are the effects and what is the economy and the strategy of having effects.
And it's not the idea of education to encounter or to be a counterpart. It's, I think, the idea of science and knowledge capacity development to get into communication with all other organizations or companies or institutions in order to balance the education and in order to give access to anybody to get more educated, what always means to understand the complexity of life and to get in a reasonable relation to the social, to the natural, to the cultural, and to the symbolic environment. That's what I would call education, knowledge-based and based on reflection. And what we do here is, and it's wonderful what you could hear this morning already. It's really great what people and countries and organizations are doing in order to enhance media and information literacy. But again, let's not focus on the structures. Let's focus on the culture. Let's ask, why is it as it is, and what does it mean as it is, and not what should we do more in order just to increase the structures. So this is what I wanted to say as a comment also from yesterday, in order to challenge ourselves again, not to get afraid of focusing on complexity. So what I would like to do now is to give you somehow complementing to what you have said before and about the UNESCO activities, which was very interesting. I would like to go deeper into what is behind that. What are our experiences in thinking of behind the structures? So I'm trying to give you an idea on in-school media literacy, out-of-school media literacy, and again, of course, how do we deal with social media? As I'm coming from a country in the European Union, of course, and this was also mentioned by you, is that we are still thinking, maybe we should overcome that. We are still thinking media in a very national context. The Thailand media, the Austrian media, whatever, because we know both the country and the media are somehow references, frames of references for developing identity. But the old structures for building identity, the country, the language, maybe the religion, the history, this is somehow overdone by the media. We have to find a more flexible identity concept than we had before. It's not only anymore the language or being an Austrian or a Thai or whatever. The reference of building identity always is communication, and the communication we are living with is more than it has been ever before, a media communication or a communication on the mode or in the mode of media. And this is another communication than we think it would be or should be, as we think mostly in models of interpersonal communication. So the European Union has, of course, as well, a vision on media and media literacy, saying the rapid development of digital technologies has thus made more urgent an issue that has been pressing some time. The need for European citizens to fully understand the means by which information, ideas and opinions are now created, circulated and shared in modern societies. In other words, for a media literate population today, media literacy is essential to active and full citizenship, as literacy was the beginning of the 19th century. So that's why we are talking about the fourth cultural technology, which is media literacy, after reading, writing, and counting, calculating. So the media literacy studies, which are somehow more related to the universities and to the scientific and academic world, is
is yet to develop. It's not really internationalized. It's not really well developed. It's very much developed mostly outside of the academic world. There's a lot of reason for that. One of the reasons I tried to comment yesterday. We still are in our academic science development. We are still too much depending from the let's say structures of the society. We are doing a lot in journalism and journalism quality development and PR quality development, and we forgot the audience and we forgot the people. And the power of communication is at the people side and not at the side of the producers, because communication is completed by what I understand. And if I cannot understand or I understand wrong, then the system is wrong and the system has to change, has to be changed. And then we are challenged to change the way how we are approaching the system by science. So. The media literacy studies had a lot of, let me say, approaches which we could also follow as it has developed in the history of media literacy, at least in Europe. The first reaction to the media was, of course, first production and critical distance. It was mainly in the 1920s in Europe when the film was somehow the first media and the first opportunity for people to get a new world, to get to live in another world, in a fictive world and not in the world of everyday life. And it was the reaction of the education. Oh my God, what's happening there? People is in another world, and we are not there, and we cannot advise, and we cannot control, and whatever. So this was the first reaction of organizations. They thought they have to take care of the moral of the everyday life, and of course this was religion and churches and schools with a very high educational interest. And it was in Europe, maybe as I heard today in other countries, it has been the religious groups. They have been working in that first on media education, and it was not the interest of schools, and it was not the interest of the academic world. It was the interest of the ideological groups in the societies. And the second step was then let's go more to moral awareness, not protection, but more building a moral and ethical awareness. And at that time, there has been developed a lot of ethical systems and codes in order to understand media and in order to deal with media ethically and morally. Protect yourself of dirt and trash was somehow this motto. Slowly then, in accordance to the Marxist and neo-Marxist thinking, it came the idea of a selective source of knowledge. Take advantage of professional information. Do it yourself. Learn to be a part of, or a partner in production, and don't stay only as a consumer, depending from the sources from those people who had the sources of the production. And so the next step came out mostly in schools to imitate the media system by overtaking the role and the role simulation approach, doing papers in the school, doing video in the schools, doing school radio, learn how the journalists are working, then you know how media works, and then you may have also somehow a critical approach and a critical behavior against the media. But what was not thought enough about that was if
if in schools people or students learn to produce media as the journalists do, of course they learn the pressure of the journalists, and they learn also the questions that the journalists have to put in order to come along with their work. But they also learn just to imitate the media system as it was. So this is not really a development, a quality development. It's a repetition of what's already going on. A more, which is very, very European-like, is, as you mentioned also before, is a European-like approach, is a political education approach in media, because we are talking about a public sphere and a public opinion. And this public sphere and public opinion, this is not just an empirical system. It's a normative concept of a society, of a public and political society. Public sphere is something we need in order to be a community or to develop as a society. The classical media developed a public sphere and a public opinion system, which was done by professionals, and we invested anything in developing the professionals because we have been, as I said yesterday already, we have been too much in this industrial model, the producer and the consumer, and we did not reflect it. We just took this everyday concept of producer and consumer, we took it to the scientific level and analyzed it like that. And we did not think that those roles are roles out of an industrial society and never of a community society or education society or media society. So we have to go on in that. And to come along with that, I think cultural studies could be a wonderful framework to come so far, because cultural studies is a contextual study program, saying that first that culture is not something which is the power of the elites. Culture is the way of life. Everything what we do, we have to know how we do it, and how to do is somehow the culture. And however you do it, and however you are possible to do it, it is our or it's your culture. And the difference of culture is I think it's an important thing to understand culture as a way of interpretation of everyday and social life. And thanks God, as I said yesterday already, there are different cultural approaches to understand human life. Otherwise, we would live in a total totalitarian world. If there would be only one culture or one religion or one language, whatever. So anything what we have shows the diversity of everyday life. The media and information literacy have also, in Europe especially, a socio-political program. The idea was, of course, to overcome the accessibility barriers in order to create equal rights. As I already said yesterday, we have to think if this is really so good. Of course, equal rights is fine, but if it just helps to structure, as I said yesterday, a next society, that means that everyone has the same right to reach the same goal in the same way as any other do. Maybe we do not help ourselves to find a way of social culture. It's a structural idea, but I'm not sure if it is really a good cultural idea. We have to think about it. But anyway, to bring away the barriers is what we have to do by media literacy education. The technical barriers. This is not only the media technical barriers, it's also the let's say the grammar barriers in language. You know, there's a restricted code of language and the elaborated code of language, and
An elaborated code of language, of course, needs to accept and to understand the complexity of life with a more complex system than a trivial system of language can express, because the world, or my world, in order to quote Wittgenstein, the borders of my world are the borders of my language, or the borders of my language are the borders of my world. So if we want to come to widen our world, to widen our thinking, then we have to widen the structures of language and media. And this is always related, of course, to the widening of socio-economical barriers, or overcoming socio-economic barriers. The media gap of inclusion has to be overcome. That means those who have, they get more, and those who don't have, they lose. This is what we call this pair of seasons, or the knowledge gap. And this is also connected, of course, to cognitive barriers. The media gap of knowledge is related to the capacity of using media, of using language, but not only the capacity, also the skills, of course, and the responsibility. If I know the language, I'm responsible to say what I know. So this is again a thing we have to learn in its ethical sense. And the socio-cultural barriers means the use of space of public communication for social perspectives and personal life. That means help people to be more authentic, to become autonomous, to become a sovereign, to participate in media life. So there are three. What I would like to talk about, there are three systems: out-of-school systems, in-school system, and somehow this how shall I say, the network systems. I have to make it short because I know we are late on time. But just to give you an idea, the cognitive habits is, as I said, protection, selection, and awareness. This has to be brought together in an educational system, as we heard in a curricular system. It's always those three things. They promote each other. They need each other. In social communication habits, it's action. We have to learn to act. We have to learn to interact, and we have to learn to transact. That means transaction. If I want to understand another culture, it's a question of the culture of understanding. So if I understand another culture, maybe I do learn more about my own culture, because I can understand another culture only out of what I already have as my own, called my own culture. So learning other culture is always a reflection of the own culture, and this is what I try to say with transaction or transcultural system. And this is the effect we have to gain, and the effect we have to stand for. And there are also societal and political habits. Habits, of course, to use media and to be literate in use of media means to be able for a public speech, to have a voice, a public voice, to be a partner and a part in the everyday discourse and dialogue of the world, and it needs to have skills and responsibility of participation. Technical habits, as I said, it's grammar, it's creation, it's knowing the media code, and media code is not only the media technology, is also the media aesthetics. And the media aesthetics is another communicational aesthetics as an everyday communication.
And of course, this is we have to learn, and not only to learn in a way to know its function, we have to learn it in a way that it becomes an own habit, which is, of course, very difficult to teach in the structures of a school, because school structures may have another understanding of getting knowledge than we try to say here, what is media knowledge. So the whole skill development is technical, intellectual, and socio-political. And those three systems I was talking about is the institutional learning, the organizational learning, and the civil society learning. I would like to come and make it short. I would come to explain an example from Austria. 10 years ago, exactly 10 years ago, I have created with a group of journalists and media scientists a TV channel. It's called Octo. Octo is just the 8 in Greek word, because it sounds more powerful than just 8. It's too soft. Octo is somehow sounds a bit more revolutionary, because it was the 8th channel. But the idea of Octo is a community media, and the idea of the community media, as Octo is to have an alternative in developing a public sphere. That means it is a TV program made by communities. We have created communities, and we have been working in creating communities, talking to people. They are living in the city of Vienna, but they never appear anywhere. They are not, because they are not present, so they do not live. And you know, in Europe, we are really challenged by migration. We are challenged by asylum seekers and so on. And this is something which challenges us, has always been, and challenges us to give them a space for living. And living means in the media society to be present, to get attention. So we have created small communities, and they are doing the program. We have a 24 hours, 7 days a week program, which is done now by 120 communities. This is ethnic communities from all over all the countries and the regions. It's artist communities, it's gay communities, it's disabled communities, it's church communities, it's political communities. They are always working just in communities, and they become a part of the program. They have to show what they want to talk about, what they want to bring in, and a group of representatives of these communities, they decide yes or no, or change it to this way or that way. So this is now more than 500 people working in this program. So the audience is making the program. The city of Vienna is supporting this station with €1 million per year. So we have a 30 people staff, technical staff and administration staff, and the program staff. And we give these people in a 2 or 3 weeks course, we give them an idea of how to work with video, and how to the journalistic principles and ethical principles for journalism. And then they decide for a program they want to do every week or every second week or once a month. So it's not a snake program. It means one after the other, waiting until he's in the line and can show how was his holiday in Greek or whatever. This is not what Octo means. Octo is a program with 2 principles. The one is a media educational principle, and a media literacy principle. Learn to use the media in order to be a part of the society, in its responsibility, but as well in its challenge. And the second is learn to participate
learn to stand for your ideas, learn to discuss, learn to get into dialogue with the society, and do not feel as a minority. Or if you are a minority, or if you are a member of minority, you have more right than anyone else to be to appear on the screen in order to say, I'm here as well as you are. And as I said yesterday, minorities in society are very important because they show a side the majority does not see or does not want to see. And if communication is the framework in order to get surprised and to be able to live with surprise, and if communication is the framework in order to live with difference and to socialize difference, then a media is a communication tool if you do it like that. And by that, I have to say, we brought together all those fighting Balkan ethnics, for example, being good partners in Vienna, being good partners in Okta, working together. We bring together all people from all over the world. Even we have a Thai group there as well. And of course, groups from different religions. And there they have a space to discuss and a space to have a discourse. And because of this social space or media space, this is somehow an island of being able to produce the complexity of interreligious communication, of interethnical communication. Exactly because of this social framework, they are able to say, here we can fight, because we do not fight with power, we fight with words, dialogue. This is what we try to do. And in Vienna, this because the program, of course, is not as technical as people is used, and has another aesthetic, and is somehow more fancy. So that's we have a huge community seeing the program. We have a high circulation in Vienna, which is around 450,000 in a community. Vienna of 2 million is quite a high rate, and that means we give that in that way we give the Viennese people the feeling we are a society of diversity, or we are a community because of its diversity, and this is what is worth to do. Okay, thank you very much. Okay, very interesting, especially the examples from Vienna. I'm very surprising that you use community media as tool for MIL education. So I think it's a good point to consider for Thailand, because Thailand has the legal framework to have allocation of frequency to create a community TV and radio as well, but have not been considered as a media educational tool. So like a good thing to consider. Thanks, Professor Bauer, for introducing us to the idea behind the media education and MIL education on the knowledge and education. You said that knowledge is not power but responsibility, right? So very impressive. And also he introduced us about the approach in media education, for example, role simulation, political education, and cultural studies. A variety of approaches in media education that each country maybe consider to be applying in your country for specific context. And also, I think the common things that Misago and Dr. Professor Bauer said is that there is kind of a shift from protectionism in media and literacy to civic empowerment or digital citizenship empowerment, to kind of not just only train them to protect them, but train them to be a good knowledge builder. So I think it's a very common from two of you. So it's a time for a Q&A question. Is there any question from the floor? Please come up with a microphone and then ask for the panelists. You're welcome.
Is there anyone from NBTC staff or from any other regulatory agencies from other countries to raise some question about the policymakers' roles in MIL promotion? If not yet, I have a quick question. Yeah, because in Thailand there are a very variety of government agencies dealing with media literacy. For example, Ministry of Education, Ministry of ICT, who has been launched digital economy project, and also NBTC. Three of them deal with MIL. So my question is, it is necessary to be a host to launch the national policy, or it should be like integration of these amongst these three agencies to create a national policy on MIL from your point of view? Maybe your first. Yeah. Well, I think the assembly here shows that we are confronted with a complexity which is a complexity for all of us, coming from all different nations or regions, because the globalization, even if it is economy driven, it's a globalization done mostly by the media. That means that the borders are dying, and the distances are dying, and also times, because we can have any information, any news, anytime, on any place, whenever we want. So it's very situational, and this is the one point, and the other point is that all societies are somehow challenged for a shift of paradigm, to come from the concept of nationality to an, let's say, intercultural society. So we are becoming somehow one society, which means we are a society because of its difference, not in spite of. Because of its difference, we are a society. Because of the cultural and the religious and the language difference, we know we need each other to explain what it means to be as we are in this world. And this is, of course, it's a development, and it's a challenge, and that's why I think we have to share the ideas, and we have to share the experiences in order to give each other, between cultures and nations, to give each other the opportunity to come along with the complexity of the social life, because we have to be interested that our neighbor in the so-called next-to-next society, we have to be interested that our neighbor has the same chance as I have, or the next country next to me should have the same chance as the country has. Otherwise, it also would offend my opportunities. So this is what the new complexity, what we have to learn in a media society. Well, from a policy planning point of view, I think within UNESCO we used to do that quite frequently, that we bring all stakeholders together to agree on a vision. So as far as there is a vision of society that Thai people want, which is reflected in the global policy at the policy level, then within UNESCO we agree together on a vision of the world we want in 2030 or something like that. And then we try to push on every button possible. As he said, that the challenges are more complex, so we should, push on so yeah, as far as there is a vision. Yes. Thank you for your answer. I think that multi-stakeholderism is more important in this complexity, in the complex world. Is there any other question from the floor? Okay, just one question.
Thank you for your presentations, and also thank you for UNESCO to give us an overview of what you are doing internationally. I have actually a local question to UNESCO, asking what are your plans for Thailand? Do you have any project plan already for Thailand? And I also heard that the MIL curriculum for teachers has been translated into Thai, but not yet printed because we are still waiting for your authorizations to print it and disseminate to the Thai public. So maybe you can, if you have any plans for Thailand and cooperation, maybe you can elaborate a bit more. Thank you. No, I haven't yet established a specific planning for Thailand, so I really look forward. Up to now, I've been engaged much more on the regional advocacy, creating the regional structure for the Global Alliance, training teachers in the teacher training institution at the regional level. But I'm really interested to focus much more on specific country like Thailand, and maybe we can discuss later on collaboration. Can I add another question for Professor Bauer? The same questions for you. If you have any ideas or suggestion how you see the cooperation with Thailand or other countries and with other colleagues you have met. Thank you very much. Yes, I have. I have in the pipeline and very concrete. The one is I have launched a European project in an amount of 1 million euro in order to have a cooperation between Thailand, Malaysia, and Vietnam. To make somehow a media literacy cluster, as it somehow is already, but it's not that Europe wants to develop it, but Europe wants to learn from what you are doing here, as we hope you learn from that what we are doing, and things are somehow different, but there's a lot of similarity as well. And the idea of this project is we will do first, a huge procedure on Delphi question to find out what is really the media landscape, the media culture in the area here, to learn about that and to reflect about it, and then to say, so what is the way to build new capacities? From Hong Kong, I have heard, and also from other presentations, there are already capacity structures, quite interesting ones. But we need, I think, even more, and we need to find structures of cooperation between the countries in order to help each other to react in a reasonable way to the media change and media development, especially the social media development. I didn't mention before, but we have also in Austria, for example, now a system of a social media license, a driving license. It's a certification. It's an education program, and the certification done in a way of training in order to give the people the feeling they know how to deal with social media in a reasonable way. Just too short. It's a long story to tell about, but it's very interesting. Yeah. And so this is the one. This work with Thailand, and what we also want to do. This is with the project. We thought we could somehow implement what I explained before from this OCTO. We could implement this OCTO example in other countries, within their cultures, of course. But we will start, for example, in Vietnam. We will start with a model there. Vietnam has the problem that the country people is going to the cities because they have no future, no idea how to live in the country anymore. And the country
gets somehow lost, and the country life and the whatever get lost. So, in order, or when we try to establish a communication structure and a communicating community there, then the people living there, they help each other better to come along with their everyday life, and this is what we want to do. Start a model of a community TV in order to give these people more chance and also, of course, more challenge and more opportunity to stay in communication and interaction to each other, to help each other to develop the quality of life in the region where they are living. And this is just a model in a rural area. But there's also a model we will try, this interreligious communication. And this could be one, what could be interesting for Thailand, for the south of Thailand. How could we use the media in order to enhance this interreligious communication to a real dialogue, from a conflict to a dialogue? So this is the model of what we try to do in order to give these people a literate way to resolve their problems. Thank you. Mr. Go have a few words. Yes, and to coming back on the question about the vision, because I think it's easy to say, but it's very complex because, media and information literacy is really at the core of our own identity and culture. So if we have to work on a shared vision of media and information literacy at the policy level in a country, we have to agree on what kind of education we want to give to the future generation and to the young people. Do we really want to educate on people on critical thinking beyond the ICT competencies, for example? This is a policy choice, it's a political choice. Mm-hmm. And for example, I know that the government of my country, Japan, has decided to remove all the teaching of humanities from the public universities because they want to create a new generation of students who are able to develop skills in economy, technical skills, engineering, techniques, economy, and rather than culture, art, and humanities. So this is a political choice. And also it's interesting, there is a need also for a national debate also about freedom of expression. It is very interesting that right now Chulalongkorn University is working with UNESCO and some other university in Asia to try to reflect on if there is any communication, Asian communication theories, which is based on different right than the right of freedom of expression. It's an interesting debate to have. So I think defining a vision really requires to have, multi-stakeholder discussion, but really each of us think about our own culture, our own identity, and what we want for the future generations. Oh, very interesting. Thank you for both of you for contribution to our lively and also informative panel, and also thank for your attention. Even the stomach call for lunch, but you all still pay attention to our panel. So please join me in thank you, Professor Dr. Bauer and Mr. Gomito. Thank you. Thank you very much. ต้องขอบพระคุณนะครับท่านดร.ชนันสราอรนพ ณ อยุธยานะครับที่ให้เกียรติเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายในช่วงที่ผ่านมาครับค่ะ A big thank to Dr. ชนันสราอรนพ ณ อยุธยา from Faculty of Communication Arts ธุรกิจบัณฑิต University to be a moderator for us this session. So we still have another wrap up session. ใช่ครับสำหรับต่อไปนะครับเป็นการwrap up หรือว่าสรุปนะครับที่เราได้ทำการสัมมนาการทั้งหมด6เซสชันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันนี้ว่าเราได้แก่นเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศในยุคดิจิทัลเนี่ยได้ประมาณไหนนะครับซึ่งในช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงสรุปในช่วงร่วมเรียนรู้มองสู่อนาคตนะครับประเด็นหลักของการสัมมนาในครั้งนี้นะครับค่ะก็
ก่อนที่วิทยากรในช่วงนี้ของเรากำลังจะขึ้นมานะคะพอดีเราก็มีประชาสัมพันธ์ว่าทางด้านนอกค่ะเรามีblackboard ใช่ครับ blackboard ข้างหน้านะครับเราสามารถไปเขียนข้อความนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับตลอด2วันที่ผ่านมาทุกท่านนะครับก็คงจะได้รับความรู้ต่างๆมากมายเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเคสตัวอย่างหรือองค์ความรู้ต่างๆที่สามารถนำไปต่อยอดได้ในเรื่องของ MIL สามารถไปบอกความรู้สึกหรือบอกอะไรก็ได้เกี่ยวกับการจัดงานหรือต่อไปเราจะทำอะไรสามารถเขียนได้หมดที่บอร์ดข้างหน้าครับSo when you go outside, walk to the left, you see a blackboard where you can write to NBTC. You can write anything. You can write comments. You can write, "We'll miss you" or something. It doesn't have to be formal. Just anything you want to write to us. ครับและในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญดร.ตรีบุญเจือนะครับจากสำนักคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์สำนักงานกสทช.ได้ให้เกียรตินะครับร่วมสรุปประเด็นหลักของการสัมมนาร่วมเรียนรู้มองสู่อนาคตครับ And now we have the presenter of this session, Dr. Tri Bunjia from Broadcasting Consumer Protection Bureau, to give us a session on lesson learned and looking forward, the summary of the seminar's key points. ขอบคุณครับสวัสดีครับ I think we have learned a lot from yesterday and today about trends and challenge in the time of media convergence and the concept of media and information literacy or MIL in the digital era. This afternoon we will use the lesson learned to look forward on how to implement MIL strategies in the Thai context. Before that, I would like to take some time to summarize the key point of the seminar, but I'm going to do in Thai to the Thai in Thai. So maybe if you would like to take your translation equipment. ผมขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การที่จะพูดคุยกันต่อในช่วงบ่ายสำหรับเรานะครับก็เป็นการสรุปนะครับที่เริ่มต้นจากวรรคทองต่างๆของท่านกสทช.เริ่มต้นจากท่านกสทช.ทวัชชัยนะครับซึ่งก็ได้เปิดแล้วก็พูดถึงความสำคัญของ MIL นะครับว่ามีอะไรบ้างคราวนี้ก็นำมาสู่ช่วงต่างๆนะครับที่จะมีคีย์พอยต์ต่างๆที่สำคัญเริ่มจากช่วงที่ ITU นะครับได้มาพูดถึงเรื่องของเส้นแบ่งระหว่างกิจการโทรคมนาคมนะครับกับกิจการกระจายเสียงนะครับซึ่งก็คงจะคลุมเครือนะครับแล้วก็ไม่มีความชัดเจนนะครับขอโทษทีครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ผู้เกิดผู้เล่นรายใหม่ๆเข้ามาในตลาดที่เกี่ยวข้องกับกิจการโทรคมนาคมกับกิจการสื่อสารนะครับการหลอมรวมเนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างอยู่บนโครงข่ายเดียวกันทั้งหมดนะครับซึ่งเทคโนโลยีจะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้เกิดเส้นแบ่งเนี้ยมันเลือนไปนะครับแล้วก็คราวนี้คำว่าเส้นแบ่งที่เลือนไปมันไม่ได้เกิดเฉพาะตัวเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเกิดในสิ่งที่เป็นคอนเทนต์ด้วยเป็นเนื้อหาเป็นสาระที่สำคัญของตัวสื่อเองนะครับหรือว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้ให้บริการต่างๆนะครับก็ทำหน้าที่ในการเป็นผู้ผลิตสื่อเป็นไม่ได้มีบทบาทเดียวอีกต่อไปนะครับคือแต่ก่อนมันอาจจะแบ่งเป็นช่องทางแบ่งเป็นผู้ผลิตเนื้อหานะครับแต่ปัจจุบันนี้มันก็จะกลายเป็นเส้นแบ่งนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นก็คือที่มาทำไมแบบเราถึงพูดกันว่า media literacy กลายเป็นคำว่า media and information literacy นะครับคราวนี้ผู้บริโภคก็ในมุมมองหนึ่งนะครับก็จะมองว่าผู้บริโภคเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงการหลอมรวมของสื่อแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มีคำถามนะครับจากเมื่อวานนี้ที่เป็นคำถามว่าแล้วจริงๆแล้วผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันจะส่งผลกระทบอิทธิพลอื่นที่เกี่ยวกับตัวผู้บริโภคด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นคำถามที่เราพูดถึงกันแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของเพื่อนำไปสู่การพูดถึงว่าเมื่อรับสื่อได้รับเทคโนโลยีได้นะครับมันก็จะพูดถึงเรื่องของการรับอย่างรู้เท่าทันนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเกิดการใช้ประโยชน์ได้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องคอนเซปต์ต่างๆที่พูดถึงเรื่องของการหลอมรวมสื่อนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์เอื้อจิตนะครับก็ได้ใช้คำหนึ่งที่ผมหยิบขึ้นมาเป็นวรรคทองของท่านอาจารย์เอื้อจิตว่าจริงแล้ว
การเน้นเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเป็นเรื่องของวิธีคิดด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่กระบวนการเท่านั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นำไปสู่สิ่งที่เราพูดถึงความสัมพันธ์นะครับที่เราต้องดูว่ามันสมดุลกันหรือเปล่านะครับระหว่างหน่วยงานกำกับดูแลเองนะครับไม่ว่าเป็นกสทช.หรือว่าหน่วยงานกำกับดูแลเองหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศต่างๆนะครับกับตัวผู้ประกอบการคือตัวสื่อเองนะครับแล้วก็ผู้บริโภคนะครับจริงๆแล้วพอตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของยุคหลอมรวมนะครับผู้บริโภคก็ไม่ใช่เป็นแค่ตัวผู้บริโภคเท่านั้นแต่เป็นผู้สื่อสารกลับมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยอาจารย์เอื้อจิตพูดว่ามันอาจจะยังไม่มีความสมดุลอยู่นะครับเพราะอาจารย์เอื้อจิตพูดใช้คำหนึ่งว่าจริงๆแล้วผู้บริโภคสื่อเป็นคนที่มีจำนวนมากที่สุดแต่ว่ากลับมีอำนาจน้อยนะครับอันนี้อาจจะเป็นบริบทของไทยผมไม่แน่ใจในบริบทอื่นนะครับก็อาจารย์เอื้อจิตก็ได้นำเสนอว่าในบทบาทของไทยในบริบทของไทยเนี่ยผู้บริโภคสื่อเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองที่จะน้อยกว่าตัวสื่อหรือว่าตัวกสทช.เองซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ท้าทายมันก็จะมีเรื่องของการพูดถึงเรื่องของการใช้สื่อเพื่อพัฒนาสังคมว่าเพื่อพัฒนาตัวเขาเองมันจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากขึ้นเมื่อเทคโนโลยีหลอมรวมกันแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารมากขึ้นนะครับผมไปเร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้สรุปในภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าจริงๆแล้วช่วงที่3เราก็เลยเข้ามาสู่เรื่องพอพูดถึงเรื่องของการหลอมรวมของสื่อนะครับแล้วเราก็เลยมาพูดถึงคอนเซปต์ของการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็สารสนเทศนะครับหรือว่า MIL ของเรานะครับผู้ที่นำเสนอท่านแรกก็คือดร.อลิสนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อและสารสนเทศนะครับเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนยุคใหม่นะครับเพื่อให้มีอิสระและไม่ถูกชี้นำโดยสื่อนะครับแล้วก็ MIL เนี่ยจะมีความสำคัญในการดึงผู้คนเข้ามาร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศทำให้ช่องว่างในการใช้ดิจิทัลนะครับแคบลงนะครับก็เป็นบทสรุปส่วนหนึ่งที่ดร.อลิสได้พูดถึงไว้นะครับเราพูดถึงเรื่องของการนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้คือสามารถจัดการข้อมูลข่าวสารได้ทั้งหมดนั่นคือแนวคิดหลักของ MIL นะครับแล้วก็แนวคิดเนี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ในโรงเรียนแล้วก็เกิดขึ้นได้นอกโรงเรียนด้วยในสื่อเองก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับก็เป็นบทสรุปรวมของแนวคิดว่า MIL เนี่ยก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับที่ทำให้ทุกคนสามารถสร้างเข้าถึงและแบ่งปันข้อมูลและความรู้ได้นะครับอันนี้เป็นประโยคที่ผมพยายามที่จะดึงออกมาเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนท่านดร. Professor Dr. Thomas นะครับก็ได้พูดถึงสื่อว่าสื่อได้รับอิทธิพลจากทางการเมืองแล้วก็ธุรกิจเพราะฉะนั้นการรู้เท่าทันสื่อจึงเกี่ยวข้องกับการรู้เท่าทันอำนาจอยู่2อย่างนะครับก็คืออำนาจทางการเมืองกับอำนาจทางการเรื่องทุนด้วยนะครับนั่นเป็นวรรคทองที่ผมอยากดึงออกมาไฮไลท์มากในช่วงแรกนะครับซึ่งจริงๆแล้วท่าน Professor Dr. Thomas เนี่ยก็พูดได้ถึงเรื่องของระบบการจัดการชีวิตของบุคคลนะครับแล้วก็สังคมคือเนื่องจากสื่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับบุคคลเพราะฉะนั้นเรื่องของ MIL เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พูดถึงสะท้อนถึงตัวบุคคลเองแล้วก็นำไปสู่สังคมได้ด้วยนะครับในเรื่องต่างๆก็ท่านก็ได้พูดหลายๆเรื่องนะครับเรื่องของการใช้สื่อเพื่อการตีความส่วนตัวอย่างที่ผมบอกไปแล้วเป็นเรื่องทางสังคมเป็นเชิงศีลธรรมต่างๆนานานะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะนำเข้าสู่เว็บไซต์เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากบทสรุปทั้งหมดนะครับตรงนี้ผมไปเร็วๆในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อการสามารถวิเคราะห์สื่อได้วิจารณ์สื่อแล้วก็สร้างสื่อเป็นอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ท่าน Professor Dr. Thomas ได้นำเสนอกับพวกเรานะครับที่เป็นแนวคิดทางด้านของ MIL นะครับนำไปสู่เรื่องของทฤษฎีที่เราพูดถึงแนวคิดนะครับไปสู่การปฏิบัตินะครับก็มีตัวอย่างจาก3ตัวอย่างนะครับจากท่านแรกเลยนะครับก็คือคุณแมทธิวนะครับซึ่งก็ได้พูดถึงเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศดิจิทัลเนี่ยไม่ใช่เรื่องความช่ำชองทางเทคนิคแต่เป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ซึ่งเป็นหัวใจของการเรียนรู้ตลอดชีวิตและความเป็นพลเมืองนะครับเราพูดถึงความเป็นพลเมืองตรงนี้เป็นทักษะของตัวพลเมืองเองนะครับแล้วก็มีการยกตัวอย่างมีเดียสมาร์ทนะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่สร้างอำนาจในการมีส่วนร่วมในโลกออนไลน์อย่างมีอิสระแล้วก็มีอำนาจในการต่อรองนะครับแล้วก็ทำให้ MIL อยู่ใน
มีการผลักดันให้ MIL อยู่ในหลักสูตรต่างๆด้วยนะครับส่วนคุณเอลซ่านะครับก็พูดถึงเรื่องของโครงการ Street School นะครับซึ่งเป็นการให้การศึกษาเรื่องสื่อสำหรับคนหนุ่มสาวเปิดประตูการทำข่าวแบบมืออาชีพเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง Street Press กับ Media Maker นะครับผู้เข้าร่วมอบรมของทางโครงการนะครับก็ 80% ก็ได้เป็นนักข่าวแล้วก็เป็นบล็อกเกอร์ทำเป็นบรรณาธิการนะครับก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมที่จะมีพื้นที่ในสื่อได้สร้างเนื้อหาใหม่ๆได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากสื่ออย่างรู้เท่าทันนะครับก็เป็นเรื่องของ MIL ทั้งสิ้นนะครับส่วนคุณอาทิตย์เนี่ยก็จะพูดถึงข้อมูลเรื่องคือว่าเป็นอำนาจอย่างหนึ่งนะครับว่าหากเราต้องการที่จะควบคุมชีวิตเราได้เราก็ต้องควบคุมข้อมูลข่าวสารที่เข้ามาในชีวิตของเราได้นี่ก็คือคำเด็ดๆที่เลือกมาจากของคุณอาทิตย์นะครับซึ่งพูดถึงเรื่องเครือข่ายพลเมืองเด็กที่คิดว่า MIL คงไม่ใช่เรื่องของการรู้เท่าทันสื่อในมุมมองของการเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า MIL ก็สามารถนำไปสู่ในภาคส่วนต่างๆได้นะครับกลับมาสู่ช่วงที่5นะครับของวันนี้ที่เราพูดถึงประสบการณ์จากต่างประเทศแล้วก็ MIL กับภาคการศึกษาที่ดร.อลิซก็ได้พูดถึงไว้เรื่องของการทำเรื่องสื่อเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องรวมศูนย์นะครับแต่เป็นการทำงานในระบบเครือข่ายนะครับอันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการทำงานเรื่อง MIL นะครับแล้วก็ควรจะต้องมีการผลักดันในเชิงนโยบายด้วยนะครับเมื่อเป็นนโยบายแล้วก็ทำในลักษณะของเครือข่ายนะครับก็คงจะเป็นหลักคิดของการนำ MIL มาสู่ภาคการศึกษาและภาคปฏิบัติทั้งหมดนะครับคุณเข็มพรก็ยกตัวอย่างในส่วนของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับการเด็กกับการใช้สื่อนะครับซึ่งจริงๆแล้วเด็กใช้สื่อจำนวนมากนะครับจริงๆแล้วสื่อก็ควรจะเป็นพื้นที่ในการสร้างสรรค์นะครับสร้างระบบการเรียนรู้ให้เด็กนะครับในฐานะที่เด็กเองก็เป็นพลเมืองของประเทศที่สำคัญส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นำไปสู่การอยู่ร่วมกันในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนะครับแล้วก็คุณเข็มพรก็ได้ทำงานทางด้านการสร้างเครือข่ายต้นแบบในการทำงานผลักดันด้านนโยบายทำงานกับองค์กรภาคีต่างๆนะครับรวมถึงกสทช.เองด้วยนะครับแล้วก็ให้ MIL มาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนชุมชนสังคมแล้วก็พัฒนาประเทศด้วยนะครับแล้วในช่วงสุดท้ายคือในทัศนะของยูเนสโกนะครับคุณมิซาโกะก็พูดถึงเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อว่าเป็นการส่งเสริมให้เกิดความชำนาญเกิดความรู้และส่งเสริมทัศนคติที่ดีให้กับคนนะครับแล้วก็มีการทำงานของยูเนสโกที่มีบทบาทที่ทำงานร่วมกับผู้มีอำนาจเชิงนโยบายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับมีผู้ประกอบการ NGO เพื่อส่งเสริมให้ MIL เนี่ยได้ถูกนำไปใช้นะครับมีการจัดทำผลิตคู่มือและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องรู้เท่าทันสื่อนะครับเพื่อที่จะให้เผยแพร่แล้วนำแนวคิดปฏิบัติเนี่ยภาคส่วนต่างๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการสร้าง MIL ให้ไปเป็นหลักสูตรในการเรียนการสอนด้วยนะครับรวมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของ hate speech ด้วยนะครับคือการต่อต้าน hate speech เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่เมื่อเรียนรู้เท่าทันแล้วเราก็จะได้ไม่แบบว่าทำคือใช้ hate speech ในสิ่งที่เราจะนำเสนอไปต่างๆนานาที่จะโต้ตอบนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็ Professor Dr. Thomas นะครับก็พูดถึงเรื่องสื่อว่าในเรื่องของบทบาทของผู้กำหนดนโยบายเนี่ยก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องของการมองในลักษณะของเป็นพลเมืองแล้วก็พูดถึงตัวอย่างของยุโรปนะครับที่ตัวพลเมืองเองของยุโรปจะต้องมีการผลักดันให้เข้าใจในประเด็นของ MIL ผมสรุปคร่าวๆในลักษณะนี้เพียงส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่ในช่วงถัดไปของช่วงบ่ายของพวกเราที่จะทำงานตรงนี้ต่อนะครับแต่ว่าในส่วนท้ายสุดนะครับก็ my last point I would like to take this opportunity that I'm ready on stage นะครับ so on behalf of the Office of Broadcasting Consumer Protection Bureau Office of the National Broadcasting and Telecommunications Commission and partners FES นะครับThai Civic Education Media Monitor Child and Youth Media Institute นะครับ to thank Professor Dr. Thomas Bauer Dr. Alice Lee Matthew Johnson Elsa Bastien and Misako Ito once again please accept our sincere appreciation for the informative and interesting
presentation you made to the seminar on media and information literacy in the digital era that take place here in Bangkok, Thailand ขอบคุณวิทยากรวันนี้ด้วยนะครับก็มีทั้งคุณหยุยเข็มพรนะครับดร.มีท่านที่มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับอาจารย์ดร.วชรฤทัยนะครับอาจารย์ดร.ชนันสรานะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆแล้วคงต้องขอบพระคุณท่านผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วก็ทำงานแล้วก็อาจจะไม่ได้มาอยู่บนสเตจวันนี้นะครับมีท่านอาจารย์ดร.พรรษาศิริกุหลาบนะครับขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้ท่านอาจารย์ด้วยนะครับท่านเป็นผู้ประสานงานแล้วก็วางคอนเซปต์ทั้งหมดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีคุณทัศนวรรณบรรจงด้วยนะครับจาก FES ที่ทำงานวางคอนเซปต์ทั้งหมดของงานแล้วก็รวมไปถึงวันนี้ในช่วงบ่ายด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับโอเค I think it's time for everyone to have lunch so I get back to you คุณกฤติพร and คุณเปตองครับ Okay, thank you very much คุณตรีบุญเจือ as a representative of the Broadcasting Consumer Protection Bureau ครับและลำดับสุดท้ายวันนี้นะครับไม่มีสุดท้ายนะครับแต่สุดท้ายของเซสชั่นช่วงเช้านะครับก่อนที่รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับเราจะมีการถ่ายภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกเพราะว่าเป็นโอกาสที่ยากนะครับที่เราจะสามารถรวบรวมประสานงานแล้วก็เชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านรู้เท่าทันสื่อในยุคดิจิทัลเหล่านี้มาได้ครับSo this is the end of the single room session. Let's say this afternoon we're going to have 4 rooms where you can brainstorm about your ideas, about things that you've learned throughout these 1 day and a half. And we like to end this session with really nice picture. So may I now invite our speakers on stage so we can have a group picture for another time. Dr. Alice Lee, please, from Department of Journalism, Hong Kong Baptist University. Let's give a big hand for Dr. Alice. And Professor Dr. Thomas Bauer from Department of Communication, University of Vienna. Matthew Johnson, Director of Education, Media Smarts Canada. Elsa Bastion, co-founder of Street School Program France. Okay. And Misako Ito, advisor in Communication and Information, UNESCO Asia Pacific Regional Bureau. นะครับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการอิสรีฉัตรโชติกวงศ์นะครับขึ้นให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพนะครับแล้วก็เรียนเชิญดร.ตรีบุญเจือจากสำนักคุ้มครองผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะครับเชิญถ่ายภาพและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญภาคีเครือข่ายของเราวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับท่านแรกเรียนเชิญนะครับจากไทย Civic Education ดร.เฉลิมชัยพันเลิศครับท่านต่อไปจากไทย Civic Education เหมือนกันนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อัฏฐพลอนันตวรสกุลครับท่านต่อไปนะครับจากสสย.หรือสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนนะครับประเทศไทยคุณเข็มพรวิรุณราพันธ์ครับภาคีอีกหนึ่งท่านที่สำคัญมากเลยนะครับจาก FES Thailand นะครับเรียนเชิญคุณทัศนวรรณบรรจงครับและวันนี้ที่ขาดไม่ได้อีก2ท่านที่สำคัญมากเลยนะครับเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายทั้ง2ท่านนะครับเรียนเชิญท่านดร.วชรฤทัยบุญทินันท์ครับและท่านดร.ชนันสราอรนพณอยุธยาครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเสร็จช็อตนี้นะครับช็อตต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับที่ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเป็นช็อตวันนี้สุดท้ายร่วมกับท่านวิทยากรนะครับซึ่งมาจากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับแล้วก็
I'd like to invite the participants who would like to join the photo session on stage. I see we have many colleagues from CI, for example, who traveled from abroad. So let's take this opportunity to take picture together. So please, everyone, if you'd like to join the photo session on stage, please. เรียนเชิญทุกท่านครับนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนค่ะข้างบนบ้างข้างล่างบ้างนะครับสลับกันไปนะครับสวยมากข้างล่างสวยที่สุดอยู่ข้างบนนะครับเช่นเดียวกันหล่อมากไม่ได้ตามลำดับไหลใช่ไหม As we can see, I love so much when people dress in the native costumes. It's really beautiful. And let our photographer arrange the lines. เรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะฮะเป็นช็อตสุดท้ายวันนี้ที่ท่านวิทยากรจากต่างประเทศนะครับได้อยู่ร่วมกับเรานะฮะก่อนที่ตอนช่วงบ่ายเราจะได้เข้าไปสู่ห้องสัมมนาย่อยกันในแต่ละประเด็นครับค่ะ So it is close to the end of my duty and as an MC and I like to thank all the audiences, the speakers, the coordinators for involving in this program. Thank you very much. พอไหมมาไว้ซ้อนไหลนะฮะซ้อนไหลเดี๋ยวขออนุญาตพูดไปด้วยเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่ห้องเดิมคือห้องโรเบร์โตใช่ครับชั้น2ครับแล้วก็หลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับเจอกันที่ห้องสัมมนาย่อยนะครับโดยท่านที่เลือกห้องที่1คือห้อง MIL และสื่อมวลชนนะครับพบกันที่ห้อง Garden 4 ชั้น5นะครับย้ำอีกครั้งนะครับห้องที่1นะครับ MIL และสื่อมวลชนนะครับใครเลือกสัมมนาห้องย่อยห้องนี้เจอกันเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับที่ห้อง Garden 4 ชั้น5ครับค่ะแล้วก็ห้องที่2นะคะ MIL เพื่อการศึกษาในระบบโรงเรียนและมหาวิทยาลัยที่ห้องคริสตัล 1-2 ชั้น3ค่ะครับและห้องที่3นะครับ MIL เพื่อการศึกษานอกระบบนะครับเจอกันที่ห้อง Garden 3 ชั้น5นะครับค่ะและห้องที่4 MIL เพื่อผู้บริโภคที่ห้องคริสตัล 3-4 ชั้น3ค่ะและอีก1อย่างนะคะก็คือก่อนจะไปรับประทานอาหารท่านที่ยังไม่ได้เช็คเอาท์จากห้องพักนะคะขอความกรุณาไปเช็คเอาท์อย่างรวดเร็วเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเช็คเอาท์ไทม์เนี่ยจะต้องเป็นเที่ยงตรงใช่ครับและวันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่เราสื่อสารกันอย่างเข้าใจวันนี้ต้องขอบพระคุณล่ามของเราทั้ง2คนที่อยู่ในห้องข้างหลังตรงนี้ขอเสียงปรบมือกับล่ามของเราวันนี้ด้วยครับแล้วก็ทีมที่อยู่เป็นทีมสเตจด้วยนะคะที่อยู่ข้างๆขวาของดิฉันนี่ยังอยู่กันไหมเอ่ยแต่ว่าขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยนะคะขอแจ้งกำหนดการในช่วงบ่ายไปเลยนะครับในช่วงบ่ายนะครับจะเป็นการสัมมนาในช่วงที่7ของวันนี้นะครับการนำยุทธศาสตร์ MIL ไปดำเนินการนะครับเพื่อส่งเสริมให้ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับได้แบ่งปันความคิดเห็นร่วมกันนะครับแล้วก็มีการนำ MIL เนี่ยไปปฏิบัติในสายงานของตัวเองหรือนำนโยบายและโครงการสาธารณะของตนเองไปกำหนดได้นะครับในช่วงบ่ายนะครับเราจะแบ่งห้องการเจอกันที่ห้องบ่ายโมงครึ่งนะครับถึงบ่าย 2:45 หรือ 14:45 นาทีแล้วก็เราจะพักเบรกกันและเวลา 15 นาฬิกาตรงเจอกันที่ห้องแกรมบอลรูมห้องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับOkay, so on behalf of NBTC office again, I'd like to thank everyone, and I hope that those people who come from abroad will have a safe journey home. Thank you so much. ครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมงานที่สำคัญมากคือทีมวิชาการวันนี้นะครับพี่แชมป์ที่มาสรุปการประชุมทั้ง2วันให้เราเต็มๆวันนี้ขอเสียงปรบมือกับพี่แชมป์ด้วยนะครับและทีมงานด้วยนะสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนาที่เอกสารจุดที่2นะครับถ้าใครเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเรียบร้อยหมดก็สามารถไปติดต่อรับเอกสารคืนเอกสารต่างๆได้นะครับที่จุดที่2นะครับขอบคุณครับเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวกี้ก็จะไปทำหน้าที่อื่นต่อ
ไม่มีจัดประชุมวันจันทร์ก็เลยประชุมด่วนเพิ่งสั่งเมื่อวันศุกร์ไปไหนแล้วอันนี้อยู่บนเวทีเมื่อกี้ไม่ได้เก็บโอเคไปสวัสดีคุณน้องว่าไปเลยนะคะข้างบน